Nyang keujeuet Allah watée geubi beuncana baroesa nyang geutegur teuh. Lagée ayah aneuk ka batat, geucok ceunuet geuceunuet. Kon beungéh geuceunuet nyang ka batat. Maka Allah geupeutreun banjir-banjir bandang, nyoe ie laôt ka lheueh geupeuteungoh, ie gunong ka lheueh geupeutreun, tinggai preh angén puténg beuliong. Nyoe ipo angén puténg beuliong, rumoh keudéh langét acok eunteuk. Ho taneuk lôb lom? Ho taneuk lôb lom? Nah, keujeuet inoe bék ubah-ubah lé akai. Watée beuncana baroesa jeuet, watée tsunami, ureuëng watée tsunami nyan plueng mandum ureuëng. Ék lam masjid. Nyang lam masjid mandum seulamat. Nyang plueng-plueng di luwa mandum keunong ié. Seolah-olah Allah geukheun masa nyan, "Soe nyang sayang keu rumoh Lôn, soe nyang rindu keu rumoh Lôn, soe nyang meukeumat até keu rumoh Lôn, akan Lôn peuseulamat dunia dan akhirat." Seakan-akan meunan geupeuingat lé Allah. Watée banjir bandang, baroesa buleuen 12, pun Allah keubah masjid. Nyang teudong-teudong masjid di teungoh hantaman nyang bandang rayeuk, masjid mantong kokoh. Nyang keudua, dayah geukeubah lom. Ka geupeudeuh lé Allah, "Hai hamba Lôn, hai hamba Lôn, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét." Ka geupeudeuh meuseujid meupampang di ubena laén ancô, masjid teudong, geupeudeuh nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét. Geupeudeuh dayah, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét. Lheueh bandang bak warong teuduek. Masjid kosong. Pernah saboh malam lôn jak dalam masa maté lampu, lôn jak ceuramah. Lôn tamong bak masjid lôn jak seumayang Maghrib. Adék-adék nyang gadih-gadih tamong lam masjid jak cah HP. Ureuëng malam Jumat baca Yasin, iji kiki kiki kiki, kiki kiki kiki. Teungoh beuncana lagée nyan sibok ngon HP lam masjid pula. Gunakan masjid untuk cah HP, kon gunakan masjid untuk beunah diri. Dubnoe beuncana geubi lé Allah, hana sadar. Putra talakée lom. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Maka jih mak-mak nyang jak lampôh kuburan, nyan pakaian payah jaga, karena lampôh kuburan kon mahram droeneuh. Ureuëng jak lampôh, ureuëng, teungku ureuëng inong jak bak kubu, jeuet meunyoe ék neujaga keuhormatan. Nyang peurtama, bék teupéh-teupéh ngon ureuëng agam. Jeuet jak bak kubu. Tapi ureuëng inong jak bak kubu, biasa watée ureuëng agam peutreun manyét lam kubu, na ureuëng inong nyang likot jak jingeuk manyét. Ah, meunoe ka jingeuk. Jaroe bak bahu Pak Sekdes. Kon Sekdes inoe, kon Sekdes gob. Jadi di goyang geupaleng. Oh, ka gob mat jual napu. Sabab nyang mat mungkin ya haba nyan. Aci meunyoe mat nek, hana muho kon jak woe keudeh. Maka jih salah ureuëng inong kon bak jak bak kubu, bak teupéh-teupéh ngon ureuëng agam. Meuteupéh bahu ureuëng agam, meuantok-antok bahu ngon ureuëng agam, nyan inan salah. Nyang keudua, mubloh-bloh kubu. Teuinjak-injak kubu. Nyan meunyoe mubloh kubu, leubeh brat daripada duduk di atas bara api naraka. Kaji kuburan nyan han jeuet teuinjak kan. Nyang leubeh bahaya lom, jak bak kubu kana yo keu pacat. Duek batée nisan gob. Hana treun-treun. Ikheun peue jeuet teuh batée, ya pacat lom, ma peue jeuet teuh batée jrak gob. Nyan duek ateueh kubu leubeh brat daripada duduk di atas bara api naraka. Maka nyang jak-jak bak kubu, baik ureuëng agam ataupun ureuëng inong, jaga beuleuheun-leuheun kuburan. Bék sampai meubloh-bloh kubu, meuduek ateueh kubu. Sementara semen nyang na di samping kubu nyan kon kubu. Nyan semen nyan pun han jeuet peugét lampôh kuburan. Karena lampôh kuburan siteungoh abad jeuet tanom laén, han jeuet tatanom ka keunong semen. Maka jih kuburan umum bék peugét-peugét binéh. Meunan aju biasa aju mantong. Nyang peugét-peugét binéh kuburan ikeue rumoh. Tapi meunyoe mak jak tanom droe di ikeue rumoh, wakaf ilée tanoh. Wakaf ilée barô seumiyueb. Meunyoe hana neuwakaf, singoh ipeubloe kubu. Ipeubloe lé aneuk singoh. Itanyong lé toke singoh, "Padum lampôh droe keuh?" "Lampôh lôn." "Nyan lampôh droe kubloe nyan 2 juta simeter, tapi nyan kuburan nyan kiban kuburan nyan. Asai lagoe 2 juta kuburan teumalam gadôh." Kuburan-kuburan dipindah nyan. Makanya meunyoe ka tawakaf, meunyoe ka jeuet keu tanoh wakaf, la yuba, la yuras, la yuhab, la yubdal. Hanjeuet peubloe, hanjeuet gantoe, hanjeuet hibah, hanjeuet waréh lé. Gaji sigohlom teumanom wakaf ilée. Sama lagée masjid. Ureuëng peugöt masjid, urus surat wakaf ilée. Beuka leungkap wakaf, baru peugöt masjid. Bék hana peue-peue ka glöng ju masjid, singoh ipeubloe masjid lé po tanoh. Igob hak ipeubloe sabab tanoh gob. Maka jih hanjeuet peudong masjid meunyoe kon tanoh wakaf. Pakon takot-takot ipeubloe masjid teuh. Peugah teusalah gob, panitia salah, hana urus surat wakaf ilée, peuglöng-glöng laju bak lampôh gob. Maka jih bahaya. Ya, mak jeuet jak bak kubu dengan catatan jaga norma-norma kuburan. Nyang keudua, ladôm ureuëng inong han sanggob. Watée geupeutreun manyét lam kubu, ureuëng inong leumiek ladôm, leumoh. Leumiek reubah aju, lam leumong keutua peumuda. Han tamat ulée keunong batée, óh tamat peurumoh gob. Sama lagée ureuëng jak kalon kureubeuen, watée geusie kureubeuen, sunat kalon, kon wajéb, sunat kalon kureubeuen tanyoe. Nyan pun meunyoe sanggob kalon darah. Meunyoe reubah sigoe ngon reubah leumoh, bék jak. Teuh deuh darah, reubah juga nyan, nyan bék jak. Sunat kalon kureubeuen tanyoe. Kana kureubeuen buleuen haji kan? Ha, kok sunat kalon watée geusie. Ha, teuma ladôm kureubeuen na geubalot ngon ija putéh. Tapi meunyoe bak lôn bék balot leumong ngon ija putéh. Teukeudi na ija putéh, jok bak teungku. Yue balot badan teungku mantong, geusie teungku. Eunteuk ija nyan geucok keu teungku, geucok bajée jeuet khutubah Jumat. Nyoe tabalot leumo, reubah leumo. Keunong darah. Ijok cit keu teungku, geupuwoe teungku, geurah, geucok keu bajée, ipeugah bajée leumo. Maka jih bék-bék ibalot leumo. Teuma teungku watée kureubeuen na boh-boh budak bak leumo. Nyan geukiaskan watée Nabi Ibrahim watée geucok Nabi Ismail watée geumé ka geuyue seumanoe ilée, geupungoe-pungoe boh budak-budak. Angkeu ladôm ureuëng geucok keunan hana peue-peue. Tapi nyan kon wajéb. Man meunyoe roh muboh liek bak leumo agam bagi ndeh. Ha, maka jih peubuet nyang nyoe-nyoe mantong. Ha? Lagée ureuëng ikat ija putéh bak ulée kuburan. Maksud meuninggai lôn. Ha, nak jak bak kubu lôn, nak ikat ija putéh bak lawah lôn, bék neikat. Bék. Kiban cit teungku, neucok ija putéh nyan neuseudeukah keu aneuk yatim, neuniet keu lôn. Neubloe ju ija putéh meudua mètè, neujok keu aneuk yatim neuk, nyoe pat ija bah. Alhamdulillah. Lam até droeneuh, ya Allah, neupeutroh pahala keu Teungku Asna. Putéh. Nyoe neulhak cok bak lawah lôn nyan. Ujeuen rhah, angén pot, mata uroe teut. Treb-treb ija nyan itam. Gok-gok hai jak kubu lôn, ipeugah burông bak ulée kubu lôn. Nyan neuboh-boh ija bak kuburan nyan mubazir nyan. Mubazir mantong bék-bék nyan. Na gob bak kubu-kubu teungku. Kok nyang lhak nyan peue teungku peue tanyoe? Tanyoe lhak keu teungku. Pane na teungku pat lam kuburan, na geubeudôh gak peugah, "Lhat-lhat ija bak kubu lôn na geuyue." Hana, teuma teukeudi ka geuikat ka kheueh, hana peue-peue, cuma nyang peureulée peugah leubeh manfaat tajok keu aneuk yatim taniet keu ureuëng lam kubu ketimbang taikat-ikat bak lawah. Maté bak lawah. Ha, nyoe kheun geutanyoe peue kheun? Bu panji kheun. Nyang keujeuet nyang nyoe-nyoe mantong. Lagée ureuëng troe blang, wot kanji, wot kanji binéh blang, boh lam bruek, jak peuduek lam blang, geupeugah hak blang. Pajan blang ka pajoh kanji? Hana tanyan. Wot kanji jok keu aneuk miet, jok keu ureuëng tuha, geupajoh kanji untuk seudeukah dapat menolakkan bala. Bék jak boh-boh lam blang. Nah, mana nyang nyoe-nyoe mantong bak nyang kon-kon. Bokah. Jadi, di Madinah na kubu Rasulullah. Tamong Madinah, jak bak nanggroe Madinah, bi saleuem keu Nabi. Cuma nyang éh-éh bak hotel sampéng kubu Nabi, beuna tergores lam até, "Ya Allah, lôn hana nyaman lôn, ya Allah, kareuna leubeh manyang lôn éh deungon kubu keukasih Droen, ya Allah." Beuna na lam até. Bék éh deh bak tingkat 200 kheun lom mangat that éh, na mangat Nabi miyueb. Beuna tergores lam até, "Ya Allah, lôn hana nyaman lôn, ya Allah, karena leubeh manyang lôn éh deungon kubur kekasih droen, ya Allah." Beuna meunan lam até. Meunyoe éh di sampéng Ka'bah, bék meunyoe gaki ateueh Ka'bah. Nyoe gok geudipeubaharu timang gaki ateueh Ka'bah. Hanjeuet. Hanjeuet. Bah gaki ateueh idong ngon hana peue. Nyang bék ateueh Ka'bah gaki. Ah, meunan. Alheuh nyan Imam Maliki, Imam Maliki. Pak meurumpok. Ana, Imam Maliki gurée Imam Syafi'i. Imam Maliki meunyoe tamong nanggroe Madinah, han geuéh ateueh teumpat manyang, takot manyang gobnyan éh deungon kubu Rasulullah. Nyan adab Imam Maliki. Imam Maliki geujak nanggroe Madinah, han geurudah ie babah seumbarangan, takot ie babah gobnyan keunong beukas tapak Nabi jak. Nyan adab Imam Maliki. Imam Maliki na peureunah trok ureuëng bak gobnyan. "Assalamualaikum ya Imam." "Waalaikumsalam." Tanyong lé Imam Maliki, "Peue na? Lôn jak keunoe bak droeneuh, lôn yue baca hadis Nabi saboh keu lôn." Kheun Imam Maliki, "Gét, tapreh siat." Tamong Imam Maliki u dalam, neupakèk bajée gamis, bajée jubah, pakèk imamah. Yak nyang meupalét-palét bak ulée teubiet iku nyan imamah. Kon keumamah, keumamah surée. Imamah. Nyang palét-palét bak ulée teubiet iku. Nyang lagée lôn tiek nyoe, nyang palét-palét bak takue, wutrah. Nyang bak takue, wutrah. Nyang tiek siblah, siblah u likot, siblah u keue, nyan burdah. Nyan teungku-teungku pakèk na, bék lapék meja bak teungku kon, kon lapék meja kon. Na nyan. Hah? Nyang bak ulée meupalét-palét imamah. Nyang bak takue wutrah. Nyang rhot siblah keue likot burdah. Nah, teuma ladôm gurée-gurée peulom nyang baca khutbah geupakèk. Teukeudi eunteuk imum chik hana geuturi khatib, ban deuh ija geuteupeue aju. Oh, ka trok ipak teungku khatib. Geujak aju teungku nyoe ka watée khutbah. Oh, ka lôn. Man teungku na ija ko? Ata gok bak kulah tinggai kulah keunoe. Keujibek lak-lak barangkaho ibaca khutbah eunteuk. Nyan, Imam Maliki pakèk imamah, geupakèk minyeuk wangi, pakèk gamis, pakèk jubah, barô geuteubiet. Meurumpok jamé, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma seubatas geubaca hadis Nabi, pakaian-pakaian lagée pakaian Nabi. Nyan adab Imam Maliki. Keujeuet tanyoe ngon Nabi beuna adab. Na ulama geuseumeubeuet teungoh geubaca hadis Nabi di keumurib. Rupanya na kala itamong lam bajée. Kala, kala jeungking nyan. Itamong jok lam bajée ikab jok nyan. Ngieng geubaca aju. Han geupeureumeun kala. Ikab aju baca aju hadis. Abéh geubaca hadis, barô geubuka bajée. Ban geubuka kala. Barô geubinah. Ikheun lé murid, "Ya Syekh, ya Imam, pakon hana peugah kala bak kamoe lam bajée meunyo kamoe pinah? Peujeuet hana neupeugah sapeue ka ikab kamoe biru?" Geuseuôt gurée, "Wahai aneuëk, wahai murid-murid lôn, meunyoe lôn peugah kala dalam bajée lôn, lôn teungoh lôn baca hadis Nabi, putôh hadis bak babah lôn, lôn peugah kala, bah dikab badan lôn hana peue-peue, nyang peunteng hadis Nabi bék putôh bak babah lôn, lôn hana adab deungon Rasulullah, lôn hana adab deungon Rasulullah." Nyan adab. Geutanyoe uroe nyoe tadeungon TikTok, na ureuëng baca hadis. Geubaca hadis lé Abdus Samad, qala Rasul. Geubaca hadis lé Buya Yahya, sabda Nabi. Gohlom sabda Nabi mupluk tatulak. Teungoh-teungoh tatulak TikTok na azan, Allah. Teungoh tatulak TikTok na ureuëng baca ayat, tulak. Na ureuëng baca hadis, tulak. Na ureuëng ipok ilmu, ki, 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 nyang inan teudong. Lôn keuneuk tanyong, na adab ngon Nabi nyan? Na adab ngon Nabi nyan? Na yon han meurumpok ngon Nabi singoh? Ah, bak TikTok kok le ureuëng baca hadis. Baca lé hadis lé ulama-ulama nyang na di Aceh, baca lé sabda Nabi, qala Rasul. Watèe meurumpok nyang aneh-aneh, nyang keunan datang. Watèe meurumpok nyang aneh-aneh, inan ki, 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 teukem. Hana peuleueh-peuleueh. Ha, nyan nyang maén-maén TikTok, teukeudi lewat hadis, teukeudi lewat ureueng baca Quran, neupinah, nyan hana adab deungon Quran, hana adab deungon Rasulullah. Ha, na yo neuh. Nyoe meunan Teungku, ka keuh lôn woe nyoe lôn peubloe di HP. Leubeh göt. Na lom, biasa mak-mak nonton TV poh 5:30. Dang-dang Maghrib, aku eu TV ngon sinyak. Paih poh 6. Bak RCTI. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cok remote teugom bak Trans 7. Allah, azan cit lom. Teugom bak TPI. Hayya 'alas shalah, azan lom. Oh, ya geudeungoe mandum azan. Geucok remote geuteugom mirah. Geupeuleueh dibi-dibi, geujak u likot. Kira-kira ka abéh azan, geugisa lom. Ha, ngaku ju. Nah kan? Pengalaman kan? Ha, nyan hana adab dengan Al-Quran. Makanya ngon Nabi punya adab. Watèe na ureueng baca hadis, bèk tulak-tulak. Deungoe ju ilèe, deungoe. Deungoe, bèk hana adab dengan Nabi. Nyan. Alnyan ma Nabi beurangkat nen éh bak Hijir Ismail. Hijir Ismail sampéng Ka'bah. Alnyan neucok Nabi Muhammad lé malaikat Jibril, neumé bak saboh, bak binéh teupi man Zamzam, neubeulah dada Nabi, neubersihkan dengan air Zamzam, neutôb keumbali, hana beukas operasi, karena nyang beulah dada malaikat Jibril alaihissalam. Lheueh nyan baru Nabi Isra dan Mi'raj. Isra perjalanan bumoe, Mi'raj perjalanan langét. Geukheun teuk Isra Mi'raj. Nabi neuék u langét, nyang peuék Allah. Nyang peuék Allah, lailan sedikit malam. Mukjizat nyang geujok keu Nabi Muhammad luar-luar biasa, leubeh daripada nabi-nabi nyang laén. Nabi Idris jeuet geupeuudeb ureueng maté. Nabi Muhammad sie kaméng. Sie kaméng kali koh-koh lé sidroe ureueng inong Yahudi, kai masak. Kai masak jak idang keu Nabi. Watèe troh Nabi ban geuneuk mat imusu uju, "Ya Rasulullah, ya Habibi, ya Muhammad, bèk neumat lôn, bèk neuseuntuh lôn, dalam asoe lôn nyoe na diboh racôn." Nyan sie kaméng peugah haba. Nyan ban mukjizat geubri lé Allah. Sie kaméng kali masak, jeuet peugah haba ngon Nabi. Itanyoe kaméng plueng-plueng, ék-ék darah tanyoe bak talét. Hana teumé deungoe tanyoe jih. Nabi kali koh-koh. Kali koh-koh. Ha, kali koh-koh. Keujeuet meunyoe Nabi pajoh daging kambing, Nabi geupiléh kaki depan. Nabi leubeh seunang pajoh daging kambing kaki depan. Alheuh nyan meunyoe ureueng Arab pajoh kaméng, asoe pajoh. Pruet-pruet geupinah. Nyoe pruet nyan tapajoh. Nyang peugah lom mangat, apoh mangat man pruet. Nyang keujeuet lam pruet nyan meunyoe hana paih ureueng peusuci, nyang keu ék kaméng na pajoh. Nyang keujeuet teugagoe tanyoe hi bèe kaméng. Nyan meunyoe hana paih ureueng peusuci pruet kaméng, nyang keu pajoh najih tanyoe nyan. Ha. Peulom andok nyan, andok nyan. Meunyoe hana paih ureueng peusuci, lam andok nyan dum ék kaméng nyan. Ya, hati-hati tanyan. Sigoe-goe na cit roh lam kuah, tapakè majun, padahai ék kaméng kreueh. Beuleuheun cara peusuci makanan. Alheuh nyan Nabi Musa. Nabi Musa bisa berkalam-kalam dengan Allah. Nabi Muhammad pun bisa. Nabi Sulaiman jeuet neupeugah haba ngon binatang, ngon sidom. Ngon sidom peugah haba Nabi Sulaiman. Nabi Muhammad na unta, ngamuk i rumoh. Itipak-tipak peue nyang na itipak. Po-po unta nyan itipak. Geubeudôh po unta jak bak Nabi. "Ya Rasulullah, unta lôn i rumoh ngamuk-ngamuk, itimipak-timipak." Beudôh Nabi geujak. Trok bak rumoh ureueng nyan, unta ban deuh Nabi, iplueng bak Nabi jak sujut. Geubeudôh Nabi geutanyong, "Peue jeuet ngamuk-ngamuk, pakon beungéh-beungéh?" Ipeugah haba unta ngon Nabi, "Peue han beungéh-beungéh? Geuyue buet galak-galak nyan, amphon tan geubi, kusipak keu nyan." Geuyue buet nyang galak-galak nyan. Amphon hana geubri, peue han kupoh nyan. Ha. Inan keuh Nabi neupeurintah bagi ureuëng nyang peulara binatang geuyue bi makanan. Berarti meunyoe ureuëng peuleueh binatang, nyan han ék bi kheun. Neubloe leumô, neubloe kaméng neupeuleueh. Meuáh bah, meuáh kadang na teuk. Ha. Nyang ka han ék bi makanan, ibeudôh kaméng ipajoh padé gob, leumô ipajoh padé gob, reutiek gob, bak ubi gob, habéh pajoh. Cok leumô peubloe, bloe breueh. Cuma hana cue keudroe, yue cue bak leumô. Sama sinan. Sama nyan. Maka jih nyang na leumô, nyang na kaméng, neukurong. Han ék takurong pih teungku, han ék neukurong neupeubloe. Daripada eunteuk, neupajoh-pajoh hareuem sabé, ibadat sah geutueng hana. Eunteuk takisah keu seumayang. Nyang keujeuet nyang na peulara binatang bi eumpeuen. Bék peuleueh-peuleueh. Peugah teuk gob brok akai. Nyan nyang ka pula tanaman ka peugah pageue. Ha, yue peugah pageue. Padahai nyang na binatang yue ikat. Nyoe kon deuh gob lom. Salah droe ka peugah pageue, ka peugah salah leumô gob. Gaji leumô muwak-wak lam padé. Cok leumô peubloe jak umrah, trok bak Ka'bah muwak-wak lagée leumô muwak-wak lam padé. Beuleuheun nyan mak. Ha? Ha. Makanya, watée tapeubuet buet bék meulanya gob. Ha. Alheuh Nabi Musa, Nabi Idris, Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman jeuet geujak ngon angén. Meunyoe tanyoe jak, 2 buleuen jak barô trok. Nabi Sulaiman, 2 uroe jak. Nabi Muhammad, lailan sedikit malam. Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha, lailan sedikit malam. Beudôh Nabi beurangkat deungon malaikat Jibril dari langét keu langét. Langét padub lapéh? Tujoh. Na pintoe peue hana? Na. Na peunjaga peue hana? Na. Watée Nabi lewat bak langét peurtama, geutok-tok pintoe. Nyang tok-tok malaikat Jibril. Soe luwa? Lôn Jibril. Deungon soe? Deungon Nabi Muhammad. Teuhah langét. Langét keudua, soe luwa? Lôn Jibril. Deungon soe? Deungon Nabi Muhammad. Teuhah langét keudua. Langét keulhée, soe luwa? Lôn Jibril. Deungon soe? Deungon Nabi Muhammad. Lheueh langét keulhée, sampai keupeuet, keulimong, keunam, keutujoh, teuhah mandum. Karena nyang ék manusia khalqa wa khuluqa, ureuëng nyang lagak luwa dalam. Teuhah langét mandum. Watée Nabi ék, na malaikat langét sa, keudua, keulhée, keupeuet, keulimong, keutujoh. Langét, maken tinggi langét, maken le malaikat. Langét peurtama na malaikat, langét keudua leubeh le daripada langét peurtama. Langét keudua na malaikat, leubeh le daripada malaikat. Langét keulhée leubeh le lom. Langét keulhée na malaikat, leubeh le langét keupeuet. Langét keupeuet na malaikat, leubeh le langét keulimong. Langét keulimong na malaikat, leubeh le langét keunam. Langét keunam na malaikat, leubeh le langét keutujoh. Langét keutujoh na malaikat, leubeh le di bawah aras. Malaikat maken tinggi, maken banyak. Nabi watée geuék u langét, malaikat nyang teungoh rukuk. Ban deuh Nabi, geubeudôh laju. Dari rukuk geubeudôh. Na malaikat teungoh sujud, ban deuh Nabi, beudôh laju. Teungoh sujud, beudôh bak sujud, teungoh rukuk, beudôh bak rukuk, teungoh ibadat-ibadat, beudôh, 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 mandum keuhadiran Nabi. Na sidroe malaikat hana geubeudôh. Gobnyan peungawal 70 ribée droe malaikat, peungawal gobnyan. Watée lewat Nabi nyan hana geubeudôh, duek keudroe. Duek meudat-meudat keudroe. Nabi lewat ju. Nabi lheueh teurimong seumayang, geupeutreun lé Allah keunoe bumoe. Lheueh geupeutreun Nabi, malaikat nyang duek bunoe rhot keudroe. Rhot di likot Bukét Kef, keunan rhot geuh. Geuklik. Geuklik, meuklik. Malaikat Jibril gak deungoe, soe klik likot bukét. Di malaikat Jibril ban trok keunan geu-eu malaikat. Sayeuep patah, muka meulabô darah. Trok keunan geutanyong lé Jibril, "Peujeuet?" "Ka rhot lôn." "Ma droen kai langét?" "Nyoe." "Ma peubeuet ka u yup?" "Rhot lôn." "Peujeuet rhot?" "Ngon na udeupu teungoh kuduek rhot keudroe ku." Geukheun lé Jibril, "Man nyang kawal 70 ribée pat?" "Ya teuh." Nyang keunong kawal, nyoe ho yub. Kan peujeuet rhot, nyoe keuh, nyoe keuh. Neumeudoa lé, neulakée bak Allah neuyue peupuléh keudeh sayeuep lôn. Sayeuep mandua krek patah. Muka meulabô darah, karena watée geuklik, ie mata putéh ka abéh, ka iteubiet ie mata darah. Geuklik. Meulabô teuh muka ngon darah, geuklik, keubi-keubi geuklik. Geukheun lé gobnyan, neumeudoa siat bak Allah neuyue peupuléh siat sayeuep lôn, neuyue peupuléh muka lôn, neuyue peuduek lôn bak teuk. Kheun Jibril, kiban tameudoa pakon rhot. Nyoe, nyoe, teungoh kuduek rhot. Kan peujeuet. Nyang na malam Mi'raj, lewat Nabi Muhammad, bina malaikat beudôh, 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 peumulia mandum. Nyang teungoh rukuk beudôh bak rukuk, teungoh sujud beudôh bak sujud, mandum beudôh. Lôn hana beudôh. Kan peujeuet hana beudôh. Ai peungawal lôn 70 ribée droe peungawal. Ikat nyan. Nyan geujak dua kah? Oke, ka rayeuk lôn. Nyan lewat yue keudeh Sidratul Muntaha. Lé lewat gobnyan, gobnyan lé meurumpok ngon Allah, lé geuteurimong seumayang, geupeutreun. Lôn teungoh kuduek, lôn keunoe u yub. Kheun Jibril, pakon hana neubeudôh? Nyang lewat nyan kekasih Allah, Nabi Muhammad, nyan peujeuet hana neubeudôh. Nyang keu nyan keu bék neuulang lé taceuka rhot. Teuma kiban lôn nyoe. Oh, meulôn roh peugah keu Jibril. Neumeudoa bak Allah neuyue peupuléh siat lôn nyoe, lôn neuyue peuduek lôn bak thot. Kheun Jibril, nyoe kon ubeut salah. Keupeue hana neubeudôh teulewat Nabi Muhammad? Ka geuklik-klik di Jibril, dudoe geungadu, Allah Maha Tahu. Allah Maha Tahu. Kheun Jibril, "Ya Allah, neupeupuléh sayeuep malaikat nyoe keudeh, ya Allah. Neupeuduek keudeh bak thot." Geuwahyu lé Allah, "Ya Jibril, peugah siat bak malaikat nyang rhot, nyang patah sayeuep nyan, yue meuseulaweuet keu Nabi Muhammad 10 goe barô lôn peupuléh." Yue meuseulaweuet lé Allah keu Nabi Muhammad. Meuseulaweuet 10 goe. Lheueh seulaweuet puléh sayeuep lagée thot, muka-muka puléh, geupeuduek keudeh bak thot lom. Ha, neu. Malaikat, kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum, buet cuma ibadat, peungawal 70 ribée droe, cuma hana geubeudôh lewat Nabi dari langét rhot keunoe u yub. Itanyoe buleuen Maulud, teuduek i rumoh hana beudôh-beudôh jak keunoe meulasah, lé ho keuneuk rhot. Igoe ka ijak keunoe meulasah, ka isôk bajée-bajée barô, ka ijak keunoe meulasah, jak peurayeuk uroe lheueh Nabi, tanyoe duek i rumoh, kalon gob jak. Nyan dong lé banyeula, "Ho nyan heuk? Mata ho heuk?" Nyoe singoh uroe kiamat ta-eu teuk i padang mahsyar. Nyan teungoh meuheuk-heuk teuk seutôt Nabi. Ha, maka jih watée Maulid beuseunang, bahagia, bajée beutari, seulaweuet bak babah bék piôh-piôh. Leubeh-leubeh buleuen Maulud, buleuen seulaweuet, buleuen nyoe buleuen seulaweuet. Nabi nyang geucari uroe kiamat dua droe. Nyang peurtama ureuëng le seulaweuet, keudua nyang geuakai. Nyang geuakai nyang geuseutôt Nabi. Nyoe brôk akai na keupeue. Beugok akai. Nyoe ngon manok jeuet keulawan, pandai man. Ngon miong jeuet keulawan, pandai ka seutôt Nabi. Nabi nyang geuseutôt nyang geuakai. Nyang keujeuet akai beugöt. Innal insan surataini, manusia dua bentuk. Dalam dua bentuk bercabang empat. Na manusia lagak luwa dalam, yaitu Nabi Muhammad. Nyang keudua, manusia lagak dalam kureueng lagak luwa. Contoh Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah fisik nyan itam, tapi akai paih göt. Nyang keulhée manusia lagak luwa, hana lagak dalam. Abu Lahab. Abu Lahab ganteng ureuëng, pi akai brôk. Gayeuet nyang dari tadi nyang ganteng-ganteng brôk akai, cucoe Abu Lahab nyan. Hah? Nyang keupeuet na manusia hana lagak luwa, hana lagak dalam. Luwa hana jeulaih, dalam hana jeulaih. Abu Jahal. Abu Jahal, sampai iboh nan Abu Jahal karena meuah geujak tombak ureuëng inong tuha bak keumaluan. Meuninggai. Ikheun teuk lé ureuëng Arab, jahil that akai, boh nan Abu Jahal, Abu Jahil. Jak tombak ureuëng inong. Meunyoe Abu Lahab, nan gobnyan Abu Uzza. Iboh nan Abu Lahab karena ganteng. Paih tari Abu Lahab. Ma akai brôk. Hana payah Abu Wardah Abu Lahab. Tari droe geuh. Tapi akai brôk. Nah, keujeuet Nabi nyang geuseutôt uroe kiamat, nyang le seulaweuet nyang geuakhai. Makanya watée tanyoe kana geuyue beudôh lé teungku bak ceuramah, kaum mak, kaum ayah, neubeudôh seulaweuet keu Nabi. Nah, hana beudôh, eh? Dua musoh likot ngon. Beudôh. Beudôh, "Qumu ila sayyidikum." Cuma, kana mumpung bak acara lagée nyoe keu le nek-nek nyang baca seulaweuet nyoe kalon keuadaan. Bék irama panyang-panyang. Nyoe lheueh geupeudong nek irama galak-galak nyan. Salatullah. Nek nyan teuduek. Ikheun lé ducok, "Hai nek, bék neuduek, kon kuduek, teuduek keudroe ku." Makajih payah pingat nyan teungku-teungku nyang baca. Makajih payah pingat nyan teungku-teungku nyang baca seulaweuet. Irama bék peujeurah nek. Nyang mudah geuseuôt. Allah ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Nyan mandum jeuet seuôt. Ilong na nyang bak teumpat ceuramah, long seundiri hana kuteupeu seuôt lé peue kheun. Haki long kumek-mek abah bék hi bangai that. Hana kuteupeu. Maka jih payah peugah bak teungku. Neubaca seulaweuet watée mahalul qiyam, neuseutôt nyang mahalul qiyam nyang teuh. Mahalul qiyam lagée, "Thala'al badru alaina." Dalam, "Ya Nabi, salam alaika." Nyan baca. Nyoe hana meutateupeue pih nyan. Aku i kamoe yuk, aku meunoe-meunoe mantong. Ayo-ayo, nak ai preh-preh dua. Makanya, oh tayue beudôh jak nek-nek, kalon peurasaan gob. Gaji ureuëng malém ramé, ileumé bermasyarakat penting. Peujeuet tanyoe hana galak lé nyoe. Pane galak emang tadong imum tabeuet. Ka tateupeue cit nek jamaah likot. Cit tun-tun tinggi mandum mat. Tapaleng u likot, oh ya Allah. Hana lé. Kupiah hana timang singét siblah nyoe. Nyoe teungku nyan pi bang geuwoe dayah mantong. Istawu, istawu sufufakum. Di nek keuneuk bui kheun, oh. Putak istawu sufufakum, bui kheun. Sabab gobnyan biasa geudeungoe sah bertepat dan berapat. Nyan biasa geudeungoe. Hana geuteupeue istawu, istawu. Padahai istawu sufufakum kan sama cit. Rapikan saf, rapatkan saf sama cit. Cuma karena antong deungoe. Allahu Akbar. Su göt. Göt su. Nek likot. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kok tu? Yasin. Latih nek. Latih. Kok peumayang? Ma Yasin, dum tajam tabaca, 15 minét baru turja'un. Mampu lom teuma anggét-anggét bacut. Nek likot ka meunoe. Abéh saleueng geukheun bangon awwalu wal akhiru. Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté ku han kujak lé keunoe. Keu that jrah deungon imum nyan saboh. Makanya jeuet keu imum, kalon peurasaan gob bacut. Lagée tanyoe baca doa bak Samadiyah, lagée meutuléh. Wah, beu na gapai 50 krek, 50 krek baca. Di ureuëng ka meunoe-meunoe lagée, hei. Hei. Kan han jeuet-jeuet, tapi kalon keuadaan gob. Kalon peurasaan gob likot nek-nek dum, kan? Nyang keunan nyak seunang lé masyarakat geutanyoe. Kalon keuadaan. Meunyoe sidroe di rumoh baca aju meuseutôh krek. Nyoe ka taeu nèk ilikeu bèk tét-tét that. Nah, meunan. Meunan. Jadi, kalon peurasaan gob. Jadi, ya, watèe seulaweuet keu Nabi geuyue beudôh. Beudôh. Maka beudôh nyan tanda meumuliakan Nabi. Nah, malaikat hana geutem beudôh dari langèt rot u yup. Maka jih tanyoe beudôh, beudôh teuh geupakat beudôh lé teungku. Nah, alian Nabi leupah u langèt neuteurimong seumbahyang bak Allah. Siuroe seumalam limong boh watèe, 17 rakaat. Na seumbahyang kan? Nah, alhamdulillah. Ruko 13 padum boh? Hah? Rukon seumayang. Rukon seumayang 13. Peutama wujud. Nyoe wujud phon, nyan ie rak nai teungoh phon tu. Rukon seumayang 13. Peutama niat. Peutama niat, dua berdiri. Ha, lhèe takbir, peuet Fatihah, limong rukuk, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 hasé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teurtib. Rukon 13 geubagi lhèe, fi'li, qauli, qalbi. Soal jika kita ditanyai orang kita, "Kenapa rukun sembahyang dibagi tiga?" Jawab bahwa tidak tahu saya. Peue jeuet keu bagi lhèe? Ah, neuk, neuk. Peue lé nyang bak neuk lôn? Na HP. Neucok teungku neupeuduek lam lasah. Neubi kueh nyang jatah lôn neujok keu awak nyoe. Ah, neuk, neuk, bèk peugah haba neuk. Ah, jih hana teupeue. Aneuk miet mak hana hukôm. Adak tapeugah jih gèt buet droe. Tapi bèk deuet-deuet aneuk miet, bèk poh-poh aneuk miet. Peugah nyang gèt-gèt, ha? Lam kitab Sirus Salikin ka na geutuléh kan, geuyue peumulia aneuk beugèt-gèt. Ha, biasa ék-ék asam lambung bak mak. Mak, bu, saat bu, saat bu. Saat nyoe boleh tabi bu, culok nyang ma keu lam pruet tu. Bèk meunan, bèk meunan. Beugèt-gèt akai. Ha, bèk deuet-deuet, nah, bèk cutit-cutit. Peumulia aneuk. Nah, nan mantong aneuk miet. Aneuk miet leumo ureueng pungo sama. Hana taklok hukôm. Meunyoe leumo itamong lam padé, bèk teuatak iku leumo, ih hana iteupeue. Tapi bak po leumo tajak, tamé leumo teuikat bak ié gobnyan. Keupeue teuatak-atak iku leumo? Meunan cit ureueng pungo geujak-jak geucok kueh, bèk lakèe bayeue. Hai na mantong ureueng pungo. Berarti meunyoe lakèe bayeue tanyoe sadong nyan. Meunan cit aneuk miet, aneuk miet cut-cut nyoe cit hana iteupeue jih. Maka jih mak lagèe nyoe namé kan, teungoh na duek-duek ikheun mak jak bloe kacang jak, beudoh ju, beudoh ju. Nyoe tajak bloe kacang, keu bijak nyoe klo, klo, keu bijak. Kata kakak jak kan, bèk, bèk, beudoh ju, beudoh ju. Beudoh ju. Ikheun lôn beudoh hana lôn kheun sapeue, beudoh ju, jak bloe kacang. Nyan, tapi gisa lom. Ha, lheueh bloe kacang gisa lom. Pakon taikot pengajian, pahala leubeh rayeuk. Nyo kan? Soe nyang beudoh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lagèe takunjong 1000 droe ureueng sakét. Soe nyang beudoh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagèe takunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék neukunjong. Ah, nyoe ci beudoh inoe, jak woe ju, buku saboh, polpen sikrek, jak rata rumoh sakét beuna 1000. Beuna 1000 droe kunjong, tamong bak rata ruang, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," "Peue sakét?" "Batuk," sah. "Droeneuh kolesterol dua. Droeneuh ilôn ka ék lôn asam lambung lhèe." Padum droe ék neukunjong? Paléng tiga 20 droe, 20 sah sakét droeneuh. Ha ék, ha ék. Tapi ngon neubeudôh dari rumoh neujak duek keunoe, pahala lagèe neukunjong 1000 droe ureueng sakét. Nyang keudua, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagèe taintat manyèt 1000 droe kuburan. Ha, nyoe cit bèk duek deungoe beuet, jak woe jak intat manyèt, ék 1000 droe. Ék taintat hana manyèt. Maka tameulakèe meusaboh gampông beumeuninggai, tinggai tanyoe sidroe intat-intat nyan, ék. Ha, ék. Paléng teuga ék taintat ka limong boh manyèt, ka nam ka jeuet tanyoe keu manyèt. Ha, ék. Nyang keulhèe, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lagèe taseumayang sunat 1000 rakaat. Ék. 1000 rakaat. Bèk lé tapeugah 1000, seumayang tarawèh nyang 20, saat cukéh ngon 10 rakaat teuk. Ikheun lé ngon 16. Meuri malam nyoe. Nyan nyang 20 rakaat na at nyang ngon. Assalamualaikum, assalamualaikum, subhanal malikil mabud. Apa sok ko? Maka ngon neubeudôh dari rumoh neujak deungoe beuet, pahala lagée seumayang sunat 1000 rakaat. Nyoe malam nyoe tabeuet teuntang salat ilée. Maka jih lôn peugah tanyoe rukon seumayang geubagi lhée, fi'li, qalbi, qauli, qalbi. Pakon geubagi lhée? Hom pokoknya ka geubagi teungku. Kareuna geutanyoe punya tiga dosa. Dosa hati, dosa jaroe gaki, dosa bibi. Ha, mudah-mudahan dengan talakukan salat, Allah ampuni segala dosa. Makanya na udhu. Sigohlom salat na udhu ilée. Rukon udhu padum boh? Rukon udhu. Nam, dua tho peuet basah, nyang hana muphom jak meulasah. Nyoe nam. "Iza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Apabila kamu hendak berdiri salat, maka basuhlah wajahmu. Basuhlah tangan hingga siku, basuh kepala, dan basuh dua kaki hingga mata kaki. Berarti mata kaki. Keupeue keunoe? Mata kaki berarti teumét, teumét. Ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang, ureuëng duek binéh blang le han sah puasa. Nyang peue jeuet meunan, Teungku? Ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang. Ureuëng duek binéh blang le han sah puasa. Peue jeuet? Watée geutueng seumayang geutôi lam krueng. Geutôi lam krueng, aki teuôt ié. Geurah aju muka, rah jaroe hingga seungke, boh ié bak ulée, geuteungoh geusok silop geuwoe ju. Ikeue lé ngon, "He, hana rah aki goe?" Geuseuôt, "Peue buta kah, hana ka eu pat kuteungoh nyoe." Geupike lé gobnyan, ban ka tadong lam ié, nyan ka geukira ka jeuet. Gohlom. Beuna kasat rah, beuna niet rah, nyoe ka lôn rah aki. Nyan, nyang keuh bak kasat nyan meunyoe hana muphom, maka geukheun teuk ureuëng duek binéh krueng le han sah seumayang. Nyang keuh watée rah aki hana geurah, geupike ka jeuet ngon teungoh nyan. Muphom, mak? Ma ureuëng duek binéh blang le han sah puasa, geubuka puasa, geudeungoe ilop mata uroe. Asai ka gadôh mata uroe, geujép ju ié. Sabab binéh blang, lé geujép ié pajoh bubu, gak lé iték, ka deuh mata uroe lom. Rupanya watée gobnyan jép ié bunoe padok ngon bak u. Makanya nyoe ka mangat, ka na ka canggih, ka na teungku imum meulasah. Pengumuman. Watée buka puasa ka trok. Ha, ka mangat inoe. Baru jép ié. Seupôt keudua, pengumuman. Watée buka puasa ka trok, jép ju ié. Pengumuman. Jép ju ié, bak ka biasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ureuëng meuninggai. Ié keu lé tajép. Angkat keu lakoe, angkat teungku imum. Kiban pengumuman sagoe sapeue kan tu. Makanya pengumuman beubeda-beda. Meunyoe ureuëng meuninggai beumeungerikan. Bék ureuëng meuninggai peugi ureuëng acok breueh. Beubeda-beda. Nyang peureulée peugah, rukon seumayang geubagi lhée. Ha? Alian rukon uduk nam. Alian sigohlom seumayang na peugleh hadas. Kan? Hadas besar, hadas ke? Ha. Rukon manoe padum boh? Hana manoe-manoe. Rukon manoe lhée, ya kan? Pertama, niet, dua, berdiri, lhée, takbir. Mubuek ju. Pertama niet, dua berdiri. Rukon manoe lhée, pertama niet, kedua menghilangkan najis, ketiga meratakan, eta sikajeuk mandum ku puak-puak gob. Ka rukon manoe. Makanya sigohlom wudhu, sigohlom manoe turi ié lé, ié bagi padum, ié bagi peuet, ié kupi, ié teh, ié dubé, ié u. Kupu ié nyan. Ié suci menyucikan. Kedua, ié suci menyucikan lagi Kruh. Keulhèe ié musta'mal, keupeuet ié mutanajis. Bagi peuet ilèe, eunteuk baru bagi tujoh. Ié suci menyucikan tujoh. Nyang geukheun-kheun lé teungku cèk-cèk nyoe. Ié nyang suci menyucikan tujoh bagoe, phon ié laôt, ié angén pôt meulomba-lomba. Keudua ié krueng, ié nyang jiplueng ateueh rhueng donya. Keulhèe ié mon, ié meuseunom lam pruet donya. Peuet ié ujeuen, ié nyang jitreun di angkasa. Limong ié embôn, ié nyang jitreun óh malam jula. Nam ié salju, putéh beuku takalon nyata. Tujoh ié mata ié, dalam bumi teupancar u luwa. Tujoh macam. Ha, nyan mantong baca i rumoh, bak duek-duek. Bèk gadoh ngon lagu. Ha? Alheuh meuturi ié, baru uduk. Seuleusai uduk, baru jak pakai tôb aurat. Syarat sah seumayang padum boh? Lima. Suci badan ilèe, suci badan, suci pakaian, suci teumpat, menghadap kiblat, mengetahui masuk waktu. Limong boh. Suci badan, manoe ilèe. Ka sah manoe niet, ka lheueh sah, jak lôn rafa hadah rayeuk, ka jeuet ka baleh. Meurunoe bak gurèe-gurèe kiban cara peratakan air, maka jih adék-adék, bèk pakèk-pakèk bak ukèe ngon cèt-cèt ukèe, han trok ié watèe mandi, han trok ié watèe uduk. Mai lôn teungku hawa lôn bri itam ukèe, meunyoe hawa itam ukèe, woe u rumoh, puka pintoe, culok sampéng ensel. Yue tôb pintoe bak ayah, yue tôb insya Allah itam mantong nyoe. Péng-péng hana habéh. Tithon mata itheun itam nyan. Nyang keudua, watèe jak-jak nyang pakèk-pakèk peue nyang na teuk bulèe mata. Shadow. Nyan shadow han trok uduk nyan. Maskara nyang peulintik-peulintik bulèe mata nyan han trok uduk nyan, kana leukit. Meunyoe mak-mak pakèk nyan hana peue-peue, kan demi kecantikan untuk suami boleh, tapi nyang galak-galak solek, ho lam jak mè nyaréng rhah pingan beuôk. Watèe na uduk cok nyaréng uet muka. Nyoe di lipstik anti air, geutuléh lam kitab Sabilai, nyoe bibi saboh juzuk daripada wajah. Meunyoe ureueng uduk geugampét bibi han sah. Sajak lôn muzuk. Han sah nyoe ka gadôh bibi. Maka bibi nyoe lipstik anti air bèk neuboh, teukeudi neuboh payah neuuet teuh na uduk. Cok, uet lé ngon ija, han gleh, cok ateueh tapéh. Han gleh cit. Pleue bak kulah. Boh lom. Makanya watèe neuboh-boh bak muka, jeuet, tapi neukalon-kalon nyang kira-kira beutrok uduk. Alèh nyang peulintik-peulintik bulèe mata, nyan han trok uduk kana leukit. Leukit ata nyan na, peulintik. Man teungku ôk bonding, ôk bonding neu-eu kiban cara peulaku. Kan bondingnya yang salah, cara pelakunya. Kan bak péng jih yang salah, transaksinya. Meunyoe jeulaih transaksi, hana teujadi hareuem. Meunyoe transaksi hana jeulaih, inan punca masalah hareuem. Maka jih kan bondingnya yang masalah, di pelakunya kiban. Nah, nyang bonding hana peue-peue. Beudôh mak woe dari sinoe, neuéh ateueh bantai, neukheun bak lakoe, neupeuseuuem gusok siat, neugusok ôk lôn. Ibeudôh lakoe, ipeuseuuem gusok, icok ôk peurumoh, ibalek ngon Quran, igusok ateueh Quran. Nyan dua goe tulak, teupat ôk. Ha, singoh beungoh keureuteng lagèe Indomie maté kompor. Nyan bonding cit kan? Hana peue-peue. Tapi nyang masalah pakai ubat. Nyang ubat jih nempel, nyan nyang masalah. Makanya meurunoe bak gurèe-gurèe, teuh-teuh nyang hanjeuet teubuet. Maka jih nyang pungo-pungo dara barô, nyan nyang ka neusolek-solek dara barô, meunyoe meunentang deungon syariat, péng droeneuh haleue beureukat hana. Ureueng pungo dara barô péng haleue beureukat hana, kareuna ka abéh geukreh bulèe keuneng gob. Gleh ulée keuneuk. Nyan óh uroe, ya Allah, uroe pesta, uroe nikah, ya Allah. Makanya nyoe keu payah tapeubeuet ureuëng punggui dara barô ilée. Karena gobnyan nyang ulah-ulah, meuáh bah ka dalam kawan nyoe na. Ha, meuáh. Karena droen nyang ulah-ulah dara barô di bajée ka teuketat-ketat. Han ta-eu ka ikeue, óh ta-eu han ék tapajoh bu. Peue jeuet meunan? Lam kantô KUA sendiri, cit neueu jak kantô KUA nyang dara barô. Nyoe kutak. Ilôn nyang han ék lôn pike, peue jeuet inoe keutat keudeh u likot leubeh. Na ngon sidroe nyang mé-mé geuruboh nyan likot. Nyan na lôn di sampéng. Hai lôn jak baca doa. Lôn jak baca doa. Doa ka lôn hafai dayah 15 krek, droe keunan lhèe peuet krek tinggai. Han ku-eu ka ikeue, han ku-eu dua doa. Ha, tu peugah lé. Maka si adik-adik, jaga bacut pakaian watée uroe nikah, keupeue keutat-keutat meunan. Di KUA pih seungab geuduek, pakon geupeugah. Nyan watée uroe nikah, peureulée saksi nyang adil, di saksi mata keunan. Hai ki, ya. Peue jeuet ka meunan? Makanya nyoe payah peugah bak nyang pungo-pungo dara barô, nyoe ka jeuet ubah. Ha? Pakaian hana lé, ka abéh geucok lé Allah baroesa lam lumpur. Nyang ka jeuet Allah watée geubi beuncana baroesa nyang geutegur teuh. Lagée ayah aneuk ka batat, geucok ceunuet geuceunuet. Kon beungéh geuh, geuceunuet nyan ka batat. Maka Allah geupeutreun banjir-banjir bandang, nyoe ie laôt ka lheueh geupeuteungoh, ie gunong ka lheueh geupeutreun, tinggai preh angén puténg beuliong. Nyoe ipo angén puténg beuliong, ngon rumoh keudeh u langét acok eunteuk. Ho taneuk lôb lom? Ho taneuk lôb lom? Na geuyue inoe bék ubah-ubah lé akai. Watée beuncana baroesa jeuneuk, watée tsunami, tsunami, tsunami. Nyoe ka ladôm adék-adék kadang watée taceurita tsunami hana geuteupeue, kareuna gobnyan barô balahé. Nyoe kamoe-kamoe nyoe lé. Watée tsunami jibeudôh ie nyang manyang, geulumbang manyang sampoe lewat-lewat bak u, nyang geukeubah watée tsunami dua. Nyang peurtama geukeubah lé Allah masjid. Nyang keudua geukeubah kubu ulama. Ureuëng watée tsunami nyan plueng mandum ureuëng, ék lam masjid. Nyang lam masjid mandum seulamat. Nyang plueng-plueng di luwa mandum keunong ie. Seolah-olah Allah geukheun masa nyan, "Soe nyang sayang keu rumoh Lôn, soe nyang rindu keu rumoh Lôn, soe nyang meukeumat até keu rumoh Lôn, akan Lôn peuseulamat dunia dan akhirat." Seakan-akan meunan geupeuingat lé Allah. Nyang keudua, kubu ulama. Kubu Syiah Kuala sampéng laôt di Banda Aceh. Cuma dihantam lé ie, patah batée nisan, tapi batée nisan hana jiôh ngon kuburan miseuk. Tapi kapal apung nyang meuton dari teungoh laôt keunoe watée geupeusinggah lé Allah. Kubu Malikus Saleh, Geudong Pasé, geukisah lé ureuëng watée ibeudôh ie tsunami, ék trok tang kubu nyan beukah. Ureuëng nyang tamong dalam kuburan nyan hana keunong ie. Seolah-olah Allah geukheun masa nyan, "Soe nyang sayang keu ulama Lôn, soe nyang ikot ulama Lôn, soe nyang rindu keu ulama Lôn, akan Lôn peuseulamat dunia dan akhirat." Uroe nyoe meulomba-lomba tanyoe teunak-teunak alim ulama, teunak-teunak gurée. Sabe-sabe teungku meupaké-paké. Peugah hana paih surah teungku nyan, hana paih surah teungku jih. Meunyoe bicara malém, malém that Iblih. 20 ribée thon seumeubeuet, 80 ribée thon ibadat. Hana bumoe nyang peunah dibloh lé Iblih mandum peunah sujut, duek nan malém Iblih. Tapi Iblih dudoe keunong ngon sombong. Geuyue nyang malém-malém sombong, dong meukong. Nyang tapeusombong putra. Lahé teukeunong donya teulanjang bulat, sapeue tan taba, jabatan tan, pangkat han, harta tan, além tan, sapeue tan taba, carông-carông tan. Dudoe geupeusinggah lé Allah. Ulama-ulama geukarang kitab. Geutuléh bak ulée kitab, Al-Fakir menuliskan sebuah kitab, mudah-mudahan menjadi manfaat bagi orang yang baru belajar. Kitab geukarang meureundah diri, kitab geukarang. Itanyoe kitab ulama tabaca bisa sombong. Nyan pih salah bareh, meutuléh daripada tabaca dara padé. Timelam beungoh meupo surah nyan. Barô-barô jeuet taseumeubeuet gob-gob hana yum lé. Woe gampông kungkui mum hana paih lé watée nyan. Barô bacut jeuet seumeubeuet. Meurumpok sabe-sabe teungku lam keudè kupi, hana meu-eu. Tamong lam keudè kupi eu meunan. Na jeulaih. Teungku Jawoe, sabab nyan teungku Arab. Gob teungku Jawoe. Nyang Jawoe hina Arab, nyang Arab hina Jawoe. Pajan dewasa? Tanyoe geubri lé Allah iéleumé geupeusinggah bacut sapo. Hana le. Bacut sapo geubri. Meunyoe malém, malém Saidina Ali. Babul ilmi, pintoe iéleumé Saidina Ali. Gudang ilmu Nabi Muhammad. Tapi Saidina Ali hana lagée nyan. Tanyoe cit barô barosa. Kalon gob ngon iku mata, hana eu peue haba. Sabab lôn ka malém. Iblih 20 ribée thon seumeubeuet, kon beuet, seumeubeuet. Murit malaikat. Murit tanyoe teuék beuet, tapeuke isimak kitab. Imo. Teuh tapandang biet-biet, ibabah dia. Teungeut dum. Murit tanyoe teungeut ureuëng tu. Murit Iblih malaikat. Tapi Iblih keunong ngon sombong. Ka jeuet sombong hati-hati nyan. Maka jih watée tsunami geukeubah lé Allah masjid, keudua kubu ulama. Watée banjir bandang, barosa buleuen 12, pun Allah keubah masjid. Cuma na padum boh masjid nyang gadôh, lagée contoh di Beutong, masjid hana lé. Alian na padum-padum pat cuma rusak, tapi nyang teudong-teudong masjid di teungoh hantaman nyang bandang rayeuk, masjid mantong kokoh. Nyang keudua dayah geukeubah lom. Ka geupeudeuh lé Allah, "Hai hamba Lôn, hai hamba Lôn, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét." Ka geupeudeuh meuseujid meupampang di ubena laén ancô, masjid teudong, geupeudeuh nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét. Geupeudeuh dayah, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét. Lheueh bandang bak warong teuduek. Masjid kosong. Pernah saboh malam lôn jak dalam masa maté lampu, lôn jak ceuramah. Lôn tamong bak masjid lôn jak seumayang Maghrib. Adék-adék nyang gadih-gadih tamong lam masjid jak cah HP. Ureuëng malam Jumat baca Yasin, iji kiki kiki kiki, kiki kiki kiki. Teungoh beuncana lagée nyan sibok ngon HP lam masjid pula. Gunakan masjid untuk cah HP, kon gunakan masjid untuk beunah diri. Dubnoe beuncana geubi lé Allah, hana sadar. Peue teuma talakée lom. Peue teuma talakée lom likot nyan. Hana peue lakée, hana peue lakée, geujok, geujok. Geujeuet Allah Taala le teuntra, ié teuntra Allah, apui teuntra Allah, angén teuntra Allah. Peue lom? Tinggai preh-preh teuk, hana peue lakée. Makanya, óh watée keujadian meunoe, keunong beuncana beulahan kamoe keudeh. Teungku na keunong, keunong cit. Beulahan kamoe keunong banjir, beulahan keunoe barat hana keunong. Nyan sama lagée ureuëng sakét mata, sakét siblah tinggai siblah. Siblah nyoe sakét, siblah nyoe ngon seutôt-seutôt dokto yue peuubat nyoe. Berarti beudôh tanyoe tamong lam gampông, seudeukah bacut keu syedara tanyoe nyang na di sideh, karena ureuëng Aceh nyoe mantong sifeuet unoe. Ureuëng Aceh nyoe mantong sifeuet unoe, untuk unoe. Unoe. Peue keuh unoe? Tawon, leubah. Bak unoe na limong macam bak unoe. Peurtama unoe, watée pajoh makanan piléh-piléh nyan unoe. Keudua unoe, watée toh madu. Teungoh lagée unoe. Teuh tapajoh tapiléh-piléh, teuh tatoh bu madu. Sang hai tem teungku madu. Maksud madu inan peugah haba beuseumanis madu maksud jih. Ha, leubeh ngon mak, ngon gurée, ngon teutangga, beugét beuseumanis madu. Nyang keulhée unoe, watée idong bak-bak kayée meumat-mat. Peue keuh meumet-met? Ha, nyan meumet-met nyan ituka-tuka dong. Nyang dong phon itreun, iék nyang keudua, ituka-tuka. Pakon ituka-tuka? Bék maté nyang dong phon. Nyan gét that keu peumimpin. Nyoe kana 5 thon treun, ék gob. Bék babah sot maté nteuk. Ha, treun, treun. Ha. Maka jih teumasuk peumimpin nyang meurumpok naungan uroe kiamat, peumimpin nyang meudapat tiga keadilan. Adil pada pemerintahan, adil pada ekonomi, adil pada huköm. Nyan peumimpin nyan dirindu lé aras uroe kiamat, di naungan. Teumasuk adil pada pemerintahan, watée gob ék hana benci, hana beungéh. Ék ju, ék ju, ék ju, pintu teubuka. Nyan nyang lagak peumimpin. Hana tapangkas gob. Nyoe tapangkas gob. Bék leupah gob, ban cara beuleupah tanyoe lom. Nyan hana adil dalam pemerintahan kheun. Nyang keudua, adil pada huköm. Meunyoe ka keunong huköm, adak keuluwarga teutap. Qulil haq wa in kana murran. Peugah teubeutôi walaupun pahit. Yang ketiga, adil pada ekonomi. Mana ekonomi geubagi sama rata. Ya, nyan pemimpin nyan nyang dirindukan uroe kiamat, meurumpok naungan di uroe kiamat. Maka jih unoe taidong makmot. Nyang duka-duka treueng. Nyang unoe. Nyang keupeuet unoe, aci cupet saboh. Nyang cupet ka jeuet seutôt krueng. Ka jeuet seutôt krueng nyang cupet. Ha? Pakon? Karena unoe jih asai keunong ngon iseutôt. Nyoe keuh nyoe sifeuet ureuëng Aceh. Sakét ureuëng Aceh Timu, meurasa ureuëng Aceh Jaya, Pidie Jaya. Sakét ureuëng Aceh Timu, meurasa ureuëng Langsa, meurasa ureuëng Meulaboh. Sakét ureuëng Meulaboh, meurasa ureuëng Aceh Timu. Karena Islam nyoe al-Islamu jasadul wahid, Islam tuboh nyang saboh. Sakét gob, sakét tanyoe. Seunang gob, seunang tanyoe. Nyan nyang lagak Islam. Nyoe gob bloe kompor, tanyoe keupanasan. Gob bloe kulkas, tanyoe keudinginan. Gob bloe moto, tanyoe kolesterol. Peue jeuet meunan udeb? Beuseunang di ateueh seunang ureuëng laén. Beususah di ateueh susah ureuëng laén. Makanya geubi beuncana untuk kalon. Nyang barokon hana tatupat, tanyoe pat ureuëng takengon. Jinoe ka meulangkah, ka meurumpok beutatap mata. Assalamualaikum, waalaikumsalam, nyoe kamoe dari Pidie Jaya, kamoe dari Pidie, kamoe dari Meulaboh, kamoe dari Banda Aceh. Meutuléh inan bantuan untuk syedara kamoe. Gobnyan deungon wajah geuraut wajah gobnyan menyedihkan. Geubeudôh dari lumpur, geutadah jaroe, tajok bu saboh bungkôh rasa seunang, nyan keuh nyan Islam nyang saboh. Tamé seulimot tajok. Makanya dubnan ureuëng teungoh meunimpa musibah, mantong cit cari-cari keuseumpatan. Ilôn peureunah kulakée bloe campli 120 ribée sikilo. Hana jadeh keu ueng lé ilôn. Boh manok 90 ribée saboh papeuen. Dubnan ureuëng ka musibah, meunimpa lom musibah di ateueh ureuëng nyan. Nyang barokon hana ceumeucue, lheueh musibah ka ceumeucue. Ijok breueh kadang inan meusitan, itamong keu masyarakat 200 kilo, 800, jangan tanya-tanya. Peue jeuet meunan akai? Bék som-som mata gob, jok ju keudeh bah binan di keudeh raseuki di ateueh raseuki, bék cok keuseumpatan ateueh musibah gob. Na sidroe ureuëng inong, mak, sidroe ureuëng inong tuha, tuha. Sakét kanker darah. Seucara medis kanker darah hana lé ubat. Seucara medis hana ubat lé. Nyan gobnyan cuma titik terakhir meuninggai teuh. Karena sidroe ureuëng inong tuha geualami peunyakét kanker darah, geukheun bak aneuëk agam, "Hai nyak, ka tulông mita peumbantu keu lôn sidroe, soe rawat lôn nyang inong." Gét mak, imita. Meurumpok sidroe ureuëng inong ngeurawat mak nyan, mak tuha nyan. Jadi di ureuëng inong nyang rawat nyan geucok mak tuha nyan, beutamé bak mon, seumanoe jak bak dapu, itagun makanan, ibi keu gobnyan, lheueh seumanoe peuéh lam ranjang, irawat óh göt. Sai lheueh peuéh gobnyan, sabe na ureuëng klik lam kama manoe. Sabe na ureuëng, asai ka lheueh peuéh, na lé ureuëng klik. Asai ka lheueh peuéh, na lé ureuëng klik. Saboh uroe mak tuha nyan peunasaran geuh. Geuhôi peumbantu nyan, "Hai nyak, peue mak, pakon neuk sabe-sabe na ureuëng klik lam kupalang mon neuk? Pakon? Soe klik neuk?" Watée geutanyong bak aneuëk nyang khadam nyan, iseuôt nyang inong nyan, "Lôn klik, lôn klik, mak, lôn klik." "Pakon neuk taklik?" "Seubeunarnya, mak, lôn jak keunoe, lôn jak mita keureuja. Lôn dari gampông, lôn keubah suami lôn dalam keuterbatasan. Lôn baleueh lôn meulahirkan, na aneuëk lôn keubah ban lahé di rumoh. Lôn keubah sajan ayah jih lôn jak mita nafakah kareuna lôn hana beulanja. Lôn keubah suami lôn, lôn keubah aneuëk lôn ban lahé. Seumeuntara susu nyang na bak lôn, kareuna sakét payudara lôn, payah lôn tamong dalam kupalang mon, payah lôn peuteubiet ASI nyang na bak tuboh lôn, na ék lôn theun. Watée lôn peuteubiet ASI teurasa sakét, maka jiteubiet su lôn klik, mak, lôn klik, mak." Geudeungoe lé mak nyan bahwa ikeubah aneuëk ban lahé, dikeubah lakoe keuterbatasan, jih sakét tuboh kareuna ASI hana nyang somom, geubeudôh mak nyan geucok péng, Neuk, nyoe pat péng jak woe. Jak woe. Geujok gaji kadar keureuja meuthon. Nyoe pat péng jak woe. Jak woe jak peususu aneuk, jak woe jak jaga lakoe neuk. Jak woe, jak woe. Teuma mak, mak neuk meunyoe na umu, sinyak gisa lom, meunyoe hana umu, aneuk bék gisa lé. Meunyoe deungon bahasa tanyoe, geumita ureuëng-ureuëng nyang intat, ya intat nyan. Lheueh jiintat gobnyan keudeh, pembantu nyan, mak nyan kan ka tinggai sidroe hana lé khadam. Icok lé aneuk agam mimé rumoh sakét. Trok rumoh sakét jilhoh lé dokto, peunyakét kanker darah hilang hana lé. Dokto peunasaran, "Mi, peue ubat Umi jieb nyoe peunyakét bak tuboh Umi hana lé nyoe?" Hana keu nyan. Na, ha mungken nyoe, sabab lôn nyang cek. Kan lôn nyang kontrol peunyakét Umi tiep-tiep uroe. Lôn teupeue peunyakét, peue ubat Umi jieb. Peugah bak lôn, nyak lôn peugah keu ureuëng laén teuk. Geuseuôt Umi nyan dalam keuseudihan, "Lôn jieb ubat Rasulullah. Lôn jieb ubat Rasulullah." Kiban ubat Rasulullah? Geupeugah lé Rasulullah, "Siapa yang menghilangkan kesusahan orang lain, maka Allah menghilangkan kesakitan pada dirinya. Siapa yang menghilangkan kesusahan orang lain, maka Allah akan menghilangkan kesakitan dan kesusahan pada dirinya." Nyoe keuh nyoe ubat Rasulullah nyang lôn jieb. Tahe, dokto. Rupanya, sayang keu ureuëng laén, seudeukah keu ureuëng laén dapat menghilangkan kesusahan. Peue nyang na teuseumpit bak diri tanyoe hilang. Makanya watée gob musibah beuncana, kon tapinah keususahan ureuëng laén, malah tatimpa di ateueh timpa. Maka nyoe kheueh nyang tarasa. Takheun teuk talaba bak gaji, bak tameukat nyan laba banyak, teuma laba nyan ék rasa seunang tapajoh di ateueh susah ureuëng laén. Tanyoe uroe nyoe tabeudôh éh mantong na kama. Tanyoe beungoh nyoe tabeudôh éh tajak bak dapu mantong na kompor. Tapi aneuk manyak nyan watée beudôh éh dalam kem. Jibleuet deuh teumata, tanyoe teuh tableuet deuh palpon, PVC. Iji watée bleuet deuh nyan. Keureutah nyang warna oren. Pakon iboh warna oren, meunyak deuh kalon dari ateueh nyak meuho bantuan. Watée itiek bantuan ka ateueh oren, nyang hana keunong oren cok bantuan. Kaji nyoe keuseumpatan tanyoe, bék cok keuseumpatan di dalam keuseumpitan. Cerita si Jurid. Si Juraid lam kitab. Jih na mak. Geujak mak gak saweue, "Jurid, tinggai seumayang." Han jiseuôt. Geubeudôh mak geuwoe, geujak lom, jih na gubôk saboh. "Jurid," hana seuôt, "tinggai seumayang." Geubeudôh mak geuwoe, geujak keulhée, "Jurid, mak neuk i luwa," hana seuôt, "tinggai seumayang." Geuwoe. Dudoe geukheun lé mak, "Ya Allah, ya Tuhanku, pakon meunoe aneuk lôn saboh, lôn heueh-heueh hana seuôt lôn. Weueh até lôn, ya Allah, sikureueng buleuen lôn kandong, lôn peulahé dih, lôn jaga, lôn rawat, teuka rayeuk lôn heueh hana seuôt, ya Allah. Neuseumalée keudeh aneuk lôn, ya Allah." Nyan doa mak. Nyang keujeuet, nyoe doa mak nyan, nyan bahasa mak racun bagi aneuk. Bék neukheun keu aneuk barangkaho neutrok. Neuseumalée keudeh aneuk lôn, ya Allah. Rupanya bahasa mak nyan, doa mak nyan trok. Dudoe si Jurid teungoh malam. Meutrok teuk ureuëng jak tok-tok bintéh jih, geurupoh jih. "Jurid." Hai buka, hai meuratéb uroe. Kok taat ureuëng. Bom sabah bak jaroe, ibeuet keudroe seumayang hana pre-pre. Trok ureuëng, "Jurid." Hai buhah. Kok goi. Teubeudôh sinong nyan jitrom pintoe sigoe si Jurid, Jurid bangai. Tok-tok hai beureumeun. Ibeudôh sinong nyan iwoe ju. Karab beungoh meurumpok ngon ureuëng peurabé kaméng. Itanyong lé ureuëng peurabé kaméng, "Ho nyan?" "Uho, muwak-wak nampak éh." Lakée éh bak Jurid, hai bi Jurid bangai. Iteumé lé awak peurabé kaméng, ka geucok ju keu jih. Kaméng imeurot, jih pih meurot lé. Lheueh nyan kan ka meungandong ih. Ibeudôh syedara nyan jak peumimpin. Jak kheun peumimpin, "Wahai peumimpin, nyoe lam kandongan lôn aneuk Jurid." Ha, dudoe ka lahé, imé bak peumimpin, lam limueng nyan, lam lingkue. "Wahai peumimpin, nyoe lam lingkue aneuk Jurid." Geudeungoe lé peumimpin, geupeugah peunguman, ibeudôh aneuk muda meujak teuk, trok bak Jurid hana itanyong teupeu. Jitrom pintoe juret, beukah pintoe, itarek juret, isintak, itiek u luwa, jipoh teuk. Oh ma, muka juret hanjeuet ngui. Keumong habéh lé ipoh. Hana teumé peugah haba. Tapi keu juret pakon, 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 kacok aneuk keuh. Jipoh, oh ma, ipoh. Dudoe ikheun lé juret. Neupi idin siat, lôn jak seumayang. Bèk ilèe neupoh. Kana ilakèe seumayang ibi. Ibi. Lheueh seumayang sunat dua rakaat, dudoe ibeudôh. Nyang toh aneuk lôn, neupeugah aneuk lôn. Nyang toh aneuk lôn. Keu lé ureueng gampông, pa cok aneuk kah. Aneuk ban lahé. Icok si juret teulunjuk, ipeuduek bak pusat si aneuk manyak ban lahé nyan. Ipeuduek jaroe teulunjuk bak pusat, ikheun, "Hai nyak, ka ci peugah toh yah keuh." Aneuk manyak nyan deungon idin Allah jeuet peugah haba. Kana na lhèe droe, "Lam takallama fil mahdi illa bi salasatin." Hana aneuk miet nyang peugah haba lam ayong kecuali lhèe droe. Pertama Nabi Isa, keudua aneuk nyang ditudoh i juret, nyang keulhèe aneuk teungku lé mak. Nyang lôn cok ceurita juret, ceurita laén lôn sambông. Ka keuh deungon idin Allah peugah haba jih. Ban lahé. Biasa aneuk miet jeuet peugah haba padum thon? Paleng ubit 2 thon, kan? Nyan ban lahé peugah haba. Hai nyak, ka ci peugah toh yah keuh. Aneuk manyak nyan seuôt. Ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng keu juret. Ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng keu ni juret. Ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng keu ni juret. Ureueng ka lipoh. Teudong mandum ureueng. Keu lé ngon ka lheueh peugah, ka lheueh peugah. Bèk kapoh ju gob ikah. Ka sabab peunguman bunoe geupeugah aneuk juret. Kan ka tanyong ilèe, ka eu muka gob jeuet ngui lom. Kon kiban mampu kiban kah soe phon. Kon ilôn pih kah kayue soe bunoe. Dudoe beudôh ramé-ramé jak bak juret. Juret, kapeumeu'ah keusalahan kamoe juret. Kamoe ka salah poh juret. Memang nyang keunyoe buet kamoe poh ilèe barô lakèe meu'ah. Iseuôt juret. Aneuk peue-peue. Ka lôn peumeu'ah, memang cit ka lagèe nyoe awak droeneuh. Muka na jeuet ngui lom. Sang meunyoe na kupiah halot, halot lé kupiah. Keumong ulèe po. Nyan gubok jih ka itot. Gubok teumpat ibadat jih ka itot. Hana lé ka abéh itot. Ka jeuet ka abée mandum. Ikheun lé ureueng tot nyan. Juret, nyoe gubok kah nyang ka lheueh kamoe tot. Nyoe kamoe tuka leubeh daripada nyang kana. Bisa saja kamoe ukirkan nyoe taméh-taméh kamoe ukir, kamoe peugöt beuleubeh pada nyang kamoe tot. Itawarkan lé ureueng tot, lé ureueng gampông. Iseuôt juret dalam muka keumong. Gubok lôn lagèe neutot meunan neupeugöt. Meunyoe neutot trieng deungon toe trieng. Meunyoe neutot teuka seukée, teuka seukée deungon toe. Bèk leubeh bak nyang kana. Bèk leubeh bak nyang kana. Nyang muka ai halot kupiah. Gubok ka jeuet ka abéh. Ilakèe gantoe leubeh bak kana hai bi. Lagèe neutot trieng, trieng neutuka. Bèk leubeh. Nyan eu akai juret. Itanyoe nyang keunong banjir Aceh Timu, nyang peugöt rumoh bantuan ka keunoe. Meu'ah, meu'ah, kon keunoe contoh. Mak nyang ulôn peugah keu nyan, bèk gob keunong musibah, tanyoe nyang sibuk-sibuk proposal. Ini, Pak, ini nikira, Pak, roboh, Pak. Ha, padahai nyang roboh geurupoh iték. Keupeue tapeugah rumoh? Nyang keujeuet nyang keunong-keunong musibah, meunyoe ilakèe lé ureueng droeneuh meunyoe na reuloh rumoh neujok KTP, neujok KK. Meunyoe na reuloh jok, meunyoe hana bèk jok. Nyoe kon jok ju, kheun lom pajan cit lom. Han kon-kon buet. I juret ka jeuet ka abée itot, iyue peugöt lagèe itot. Itanyoe meureuloh tan. Nyoe watèe geumpa crah sagai bèk, oh, ini, Pak. Ini, Pak, roboh, Pak. Ya. Ha, nyan yak mé lom, poto lom. Ha, dong cit binéh crah nyan. Ha, hanjeuet meunan. Beu turot akai juret. Ha, meunyoe hana reuloh, bèk peugah reuloh. Meunyoe ipeugah teudampak, peugah dampak. Meunyoe ipeugah droen na musibah blang, hana lôn. Man padé hanjeuet koh. Peue nyang hanjeuet koh, keunoe lumpur. Nama peue hana peugah musibah blang, entah nyang bunoe blang, hana musibah, padé musibah. Makanya meunyoe na, meunyoe lagée tanyong meunan peugah, bék peuleubeh-peuleubeh. Bék cok keuseumpatan dalam keusempitan. Makanya keunyoe ureuëng Aceh mantong na sifeuet unoe, sakét Aceh laén, tanyoe juga sakét. Na meurasa seunang, na meurasa susah neuh. Teumusibah ureuëng nyoe. Susah lôn nunggu. Peugah nunggu. Mau teuk ureuëng dah seudeukah kai tuléh untuk banjir atau neujok. Anak engku. Nyang kan persis lagée sidroe ureuëng inong geumé lakoe bak peukan. Geukheun lakoe, nyoe kadang inoe lé siat, kuat meurumpok ngon lé siat kuat cok péng. Ngon geudong meunan Honda. Teungoh geudong-dong meutrok trok ureuëng buta. Geudok-dok lé ureuëng buta. Meukhok lé Honda gob ideuek lé po Honda, meukhok lé ngon tungkat moto gob ideuek lé po moto. Ureuëng inong nyan ka geumo. Ka geuklik. Ka musok-musok geuh. Ikheun lakoe, peue klik? Teulak lôn woe. Peue jeuet? Sapa? Anak. Bunoe, teungoh lôn dong, lewat ureuëng buta, geukok-kok, geuseutôt-seutôt jalan, meukhok Honda gob, ideuek gob brat bunoe lakée poh geuh. Nyang meukhok moto lakée poh geuh. Kutanyong, lôn ka lheueh gobnyan bunoe. Ikheun lakoe, seudeukah na kajok? Hana. Sayang-sayang seudeukah hana teubiet. Kiban cara. Meunyoe sayang keu ureuëng meunimpa musibah, watée ureuëng mita seudeukah banjir, neujok. Jok. Hai Teungku, nyan lheueh tajok, ada cit uek keu jih. Nyawa goe salah. Aleuh hana jok, keu gob lom. Bah binai keudeh, kai pajoh ideueng keudroe singoh. Tanyoe urusan jok, hana trok piôh jih. Bah binai keudeh, pajoh ju. Ha, eu singoh, gob meulangue lam lumpur, jih singoh meulangue lam darah singoh. Pajoh ju ata gob. Geujeuet bèk pajoh-pajoh ata gob. Nyang kuala pajoh-pajoh ata gob, ijok seulimut 10 ôn. Bagi siôn sikureueng cok keudroe. Mubuet ju inan. Makanya, nyoe keuh nyoe. Óh watée taseumbayang, taseutôt ilée garisan-garisan syarat sah. Syarat sah seumbayang pertama suci badan, kedua suci, watée cok pakaian lamari nak seumbayang, piléh saboh-saboh. Tunyok lamari, haram, haram, haram. Ban saboh mari péng hareuem ubloe. Na saboh miyueb halal, ban tatarék bajée keumpanyong. Ka ngon bajée nyan jak seumayang. Dong saf keue, Allahu Akbar. Awak likot coblos aku. Peue coblos aku lom. Ha. Mai keu lé ngon, "Oi, bajée-bajée sa ka seumayang halal. Man bajée laén lagak-lagak that ko haram, haram, haram." Karena taseumayang bajée hareuem han geutuwöng, sah teutap sah. Innallaha thayyib la yaqbalu illa thayyiban. Allah suci, han geutum ka suci-suci han geutuwöng. Maka pakai nyang suci, nyang suci. Ah, péng bloe. Ah, alian suci teumpat. Seumayang, meunyoe roh meupeugöt rumoh ngon péng hareuem, nyan payah peugöt jambo luwa saboh. Ubé paih musala. Nah, saya Allah. Lheueh saleuem lewat ureueng. Luwa koe pawa halal. Ma rumoh beuria koe haram, haram, haram. Makanya, nyang seumayang-seumayang rumoh hareuem, nyan seumayang sah, tapi hana geutuwöng. Karena beda syarat sah ngon syarat geutuwöng. Makanya hati-hati. Makanya leubeh göt cit bu gob jok. Silop gob jok, bajée gob jok, rumoh pih gob jok aman. Mo bantuan. Dak uroe kiamat dak peuriksa pane trép, pane rumoh bantuan lewat. Tapi meunyoe rumoh tapeugöt péng droe, dak habéh soal. Pane péng ka bloe anoe, pane péng ka bloe seumén, pane péng ka bloe beusoe, pane péng ka bloe plafon, pane péng jaweueb mandum. Gleh cit. Geujeuet leubeh göt rumoh gena ju. Hana meuci lagak-lagak that tapeugöt péng hareuem, lagak-lagak na ju meunan ju aman keudroe. Tabloe amba-amba lé nan, ha, aman taéh. Pulo rumoh-rumoh ruhueng, hana payah bloe kipah angén-angén tamong rot untik. Ah, moh raya-raya, lagak-lagak rumoh. Peugöt rumoh peuet-peuet tingkat. Sabab yo keu banjir. Nyoe jinoe hana peugöt lé rumoh-rumoh miyueb, kareuna yo keu banjir, peugöt manyang. Geupeutreun angén, nyang manyang nyan lé seupôt. Ici kan meunan, meugöt-göt ngon po angén, meugöt-göt ngon po ie, meugöt-göt ngon po apui. Soe po? Peugah bak Allah, "Idfa' anna Warfa' 'annal ghala wal bala. Meunyoe deufa', bala nyang gohlom neubi bék neubi lé. Meunyoe reufa', ata nyang ka na neupinah, ya Allah. Maka jih ladôm gurée teugeumeudoa bala dua goe, "Allahumma dfa' 'anna warfa' 'anna." Nyoe kheun dua goe, sigoe meunoe, sigoe meunoe. Bék meunoe-meunoe droeneuh. Meunyoe meunoe ju sabe-sabe boleh juga. Tapi meunyoe deufa', ata nyang gohlom neubi bék neubi lé. Meunyoe reufa', ata nyang ka na neupinah. Mandum na po nyan. Po, ya Allah, peugah bak Allah, "Ya Allah, bék neubi lé, ya Allah." Nyang keujeuet inoe manoe-manoe bak HP, manoe lam lumpur, nyang ka geujok kan? Ha, kon jih manoe mantong, gok-gok beh manoe. Ha, malam pudeb HP, culok-culok ulée lam leuhop, nyang ka geujulok kan? Nyang ka jeuet, ka jeuet piôh keudeh. Bak TikTok nyan ka jeuet piôh, nyang hana-hana pakai bajée ka jeuet piôh. Sayang syedara-syedara tanyoe, nyang kurek-kurek buet sidroe tengok mandum. Nah, meunan maka mohon kepada ureuëng nyang kurek-kurek buet, ka jeuet piôh. Sabab watée geupeungok mandum teuh. Nyan, syarat sah seumayang suci badan, suci pakaian, suci teumpat, mahadab ki. Man teungku kiblat ka singét-singét dak inoe, ho nyang singét keunan ju, bék gadong paké. Nyoe kadang dilée meunoe, jinoe meunoe, peue awai-awai hana sah. Ha, igok ka iwoe teuh nyang teupeurak-teupeurak nyan. Ho-ho nyang singét keunan laju. Kana ureuëng tieb-tieb geupeusingét ka lheueh geukalon ureuëng nyang carông dhoh nyan. Ijih maséng-maséng na keumahiran droe jih. Geuyue jok cangkôi bawa jak u blang, geuyue jok parang bawa jak u glé, geuyue jok bot bawa meulaôt, geuyue jok nyaréng bawa meupasi, geuyue jok laptop bawa keureuja kantô, geuyue jok polpen bak ibu guru, geuyue jok gapu bak aneuk miet, geuyue jok Quran dan hadis bak ulama. Tajok laptop bawa jak u blang dua uroe beureutoh tombol. Geuteugon lagée geutak ateueng. Ipo tombol. Hana mahir. Na ureuëng nyang ahli teuntang kiblat, na ureuëng nyang ahli teuntang hilal. Ahli hilal imé tropong hilhoh. Nyang lhoh nyan pih syarat jih mata beuseuhat, hanjeuet lhoh nék-nék. Meunyoe nék lhoh geupeuke ka teubiet buleuen, rupanya bulée mata meukuén. Man hi buleuen. Hanjeuet barangkaho, na ahli maséng-maséng. Lagée teungku carông seumanoe manyét, peugaphan manyét, seumayang manyét, mé manyét ujrat, nyang paham teuntang bumi, ahli bumi. Tanyong bak ahli bumi, padum thon jeuet tanom manyét laén? Ipeugah 60 thon, siteungoh abad minimal. Paham ahli bumi. Tanyoe hana ahli, maséng-maséng na keuahlian droe. Na doktor, maka jih bék bantah-bantah doktor. Geutuléh lam kitab Alim Muta'alim, acuh tak acuh deungon doktormu, kau rasakan sakitmu. Acuh tak acuh deungon gurumu, kau rasakan bodohmu. Bék bantah-bantah doktor. Kiban peugah doktor, lagée covid hai bi mat, bék mat. Maka hana seumayang, hana peue-peue. Teukeudi peungeuet theu jih. Ureuëng maté hana desya, nyang tinggai ureuëng tinggai, nyang desya ureuëng tinggai. Meuseumanyét hana seumanoe neuculok lam kulkas, hana desya, jih duek ureuëng. Nyang desya tanyoe. Tapi ureuëng asai lheueh meuninggai teutap meurusan ngon kuburan, walaupun manyét takeubah. Nyang hana Fir'aun hana keunong poh sabab sampoe Nuh mantong manyét jih. Teutap keunong poh. Nyang meunan, nyoe syarat seumayang. Ka lheueh mandum kapa syarat, tamong. Tanyoe geuhôi lé Allah siuroe simalam padum geuhôi? Limong, cibileung. Suboh. Hayya 'alas shalah, sa. Hayya 'alas shalah, dua. Hayya 'alal falah, lhée. Hayya 'alal falah, peuet. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, meugreb peuet, isya peuet, limong kali peuet, 20 geuh. 20 geuh geuhôi meumeugrak han langkah, meumeubeuet han punggong. Bak sekdes teugeuhôi, peungumuman BLT ka trok. Miet gohlom maté peunoh kantô geuchik. Watée geuazan, meusoe jak. Diazan pih nék-nék. Iga nyang pih hana geuazan pih hana awak laén. Gohlom geuculok cok keu kontak sigoe nyan. Makanya teungku-teungku, mak kana aneuk sidroe dua i rumoh kan, jok bak beuet keudeh. Han deuk bék yo, han deuk. Raseuki ka geutanggong lé Allah. Raseuki tanyoe lagée bayang. Singoh uroe ci jak lam uroe. Kana bayang sampéng kan? Ah, ci cok bayang, neupoh bayang. Na gadôh? Bayang gob. Maksud bayang lôn, neujak droe nak bloh-bloh bayang lôn. Na gadôh? Han. Neucungke-cungke bayang lôn, na gadôh? Han. Oh, watèe kujak lôn, na ijak bayang lôn sajan droe. Ho jak? Ho nyang tajak tanyoe keuneuk ijak bayang. Raseuki nyang keu lagèe nyan. Meunyoe ka jatah lôn, ho lam kujak keuneuk ijak. Meunyoe memang jatah droeneuh, ata bak lôn jak bak droeneuh. Memang jatah droeneuh. Geukheun lé ureueng jameun, meunyoe hana raseuki bak bibi, rot u luwa. Teungoh tapajoh bada, rhot bak tanoh icok manok ipeuplueng. Kheun manok memang raseuki lôn. Makanya keu raseuki bak mubacut bak ragu. Raseuki na mamluk, raseuki na mau'ud, raseuki na madmun, raseuki na maksum. Nyang mamluk, nyang mau'ud, nyang madmun, na nyang maksum. Raseuki geubagi peuet, bèk ragu-ragu. Jak jok bak beuet, jak jok bak beuet. Nyoe meunyoe mak na aneuk agam sidroe dua neujok bak beuet, seunang droeneuh. Neu-eu teuh buleuen Ramadhan deuek ka geuwoe teungku-teungku ka geucok ulèe miet. Subhanal Malikil Ma'bud. Nyang teupo até nyang teunang. Nyang dong imum, Allahu Akbar. Nyang ureueng inong ka geuteukeubie tabeng keu salok soe imum. Ikheun lé teutangga nyang ka aneuk si pulan nyan. Aneuk jih, teunang teukeudeh aneuk jih. Iwoe dayah idong imum baca mabud. Aneuk gob jak beuet pinah-pinah dayah keudroe, teunang teukeudeh. Tanyoe pinah-pinah cit. Nyoe deungoe lé nèk pinah Nusa Kambangan lom. Peue jeuet keunan. Makanya meunyoe na aneuk, jok bak beuet. Meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe hana lagot, hana tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, adak hana tameukat jeuet taseuba. Tanaman laôt meu'ah, meu'ah, jak sikula tanaman laôt. Ka panyang tajak sikula, 'oh meurumpok jabatan, pangkat deurajat, 'oh maté tinggai keunangan. Tapi tanaman darat tajak beuet, adak hana jeuet taseumeubeuet, 'oh meuninggai manfaat. Cang jeuet seumeubeuet. Taduek lam dayah ka padum thon, na leueng ka abéh maté ngon tanyoe, bloh-bloh ngon tanyoe. Malém tan. Tapi dayah rot teuh. Seunang teukeudeh dayah. Ék seumayang hana tinggai. Ikheun lé ngon, padum thon ka dayah kah? 16. Peue jeuet keuh? Peue jeuet. Nyang hana jeuet ikah jeuet ilôn. Nyoe. Na jak ureueng ék beuet tanyong bak ngon, peue kitab. Awamé, kiban lapék. Lapék di bak gob. Ipeugah lé ngon kuneng, nyang kuneng-kuneng ipeuék mandum. Peulom damon, kiban lapék mirah, nyang mirah-mirah ipeuék mandum. Igoe ipeuék kitab peuet boh, iji 16 boh ipeuék nyang mirah-mirah. Tapi manfaat. Manfaat. Trép-trép jeuet keudroe. Trép-trép maté keudroe teuh. Nyang beuet bèk piôh. Maka jih mak meunyoe na aneuk jak jok bak beuet. Neueun teuk buleuen Ramadhan. Ka geuwoe teungku nyoe tu. Nyang keujeuet teungku-teungku, watèe neuwoe gampông, bunoe teungku. Nyoe tanyoe jak bak keudè, peuduek kupiah di meja, HP singét. Nyoe kupiah di meja. HP singét. Sigoe-goe teubiet lé bahasa Inggris. Nyan cukôp sakét teungku nyan. Nyoe lôn peugah lagèe nyoe karena bèk-bèk roh teujadi lagèe nyan. Sayang, sayang. Nyang keujeuet jak jok beuet aneuk mak, nyak na soe dong imum. Bèk buka-buka sedang buet. Nyoe ureueng azan bèk saboh macam. Hayya 'alas salah. Lheueh geuazan pih tan ureueng, geucok ulèe miet geupeucéng seulaweuet. Ya Rasulullah, ya Habibullah. Hana jeuet trok. Sayang. Geujeuet nyang muda-muda azan. Nyang muda-muda dong imum. Nyang muda-muda baca Subhanal Malikil Ma'bud. Seunang göt keudeh gampông. Seumayang jamaah bèk tinggai, nyang hana udhur, tapi na udhur jamaah adak hana geujak hana peue. Ka lheueh geutueng seumayang, geujak dak likot meulasah. Na ureueng lam mon, "Cok lôn. Cok lôn." Gak jingeuk. Jak jamaah ilèe, kuwai deh kucok tu. Iwoe ka hana lé. Cak iwoe ka hana lé ka timu pruet. Ah, berarti na nyang udhur-udhur jamaah teuk tanyong bak gurèe-gurèe watèe beuet. Bèk lé na nak beuet-beuet mak gampông. Na, alhamdulillah, jak beuet. Wajéb jak ka wajéb jeuet, duek aju teubalèe. Ah, mè mata-mata éh ju. Sami'na wa ata'na. Neutèe-tèe ka seulaweuet, salallah. Keumbak ngon kawoe nyoe ka jak tawoe, ka jeuet nyan. Nyang geukira ureuëng lam donya dua droe kai, aliman wa muta'alliman. Ureuëng seumeubeuet ngon ureuëng jak beuet, nyang laén hana jeuet hana jén. Lala bak buong keubeue hana kira ureuëng nyan. Lam kitab tasawuf geupeugah, ureuëng hana beuet sah takheun manyét meujak-meujak, pi bék neukheun han teumé woe. Cit manyét keu ureuëng nyan, manyét. Sah takheun tapi bék neukheun. Makanya nak beuet, beuet, jak ayo. Teungku kitab bah, mah hana tu'oh baca, jok keu ngon. Teuék teumeulasah jok, pat kitab. Mai droen, hana tu'oh baca lôn. Mé. Teungku ngon pih na mé kitab, mé ju, pukah. Teuma sigohlom pukah, eu teungku, ho teubai keu pukah. Bék teuk teungku teubai uneuen, tanyoe teubai wie. Nyan hi that aneuk muphom mah. Ha. Aliang pukah, ho nyang teubai teungku keunan teubai tanyoe, ngok-ngok mantong. Jadi teungku ka muphom, muphom. Ha, kalon-kalon tok. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Uroe kiamat babah teugunci nyang meututoe jaroe gaki. Ho kamé jaroe lôn bi lôn mé-mé kitab. Ho kamé mata lôn bi lôn kalon kitab. Kalon-kalon tok hana baca. Teumasok pahala kalon Quran walaupun hana beuet pahala kalon dum. Eu-eu tok. Lop lé meunoe. Eu lé lôn, lop lé lôn. Keulakok lop-lop beuet tan. Keu peurumoh lôn dah na kubeuet nam kulak dah meulop tan. Dum pahala nyan. Hana pahala baca, na pahala kalon. Maka lôn atoe bunoe. Ibadat mata kalon Quran, kalon wajah ureuëng. Cit nyang keujeuet nyang na mak nyang kalon-kalon. Tapi bék jak duek ikeue mak, jak beli mak. Kalon mak peue kalon-kalon? Ibadat mata. Maksud kalon beuseuring kunjong, jak kunjong mak. Tapi nyang jak-jak beuet, jak beuet ilée. Bék ban tapeugah nyoe that woe. Abu, peue ya? Ya, eu mak. Keu lé abu, kacok mak-mak kamé udah. Iji tajak beuet tanyoe lagée Imam Syafi'i jak beuet. Imam Syafi'i jak beuet, lagée jok lé mak, "Neuk Muhammad Idris Syafi'i beuet neuk." Beuet. Göt mak. Tanyoe meurumpok uroe kiamat. Ah, mbai ajoe beuet. Lheueh geujok bak dayah uroe kiamat meurumpok. Ini kon, duek jih boh. Enteuk tem rot boh rieng kuat cok. Meuko jih taak woe. Kawen macik woe. Sunat aneuk tetangga woe. Panen boh drien woe, keumukoh woe. Laula lim-lim lakasura alim, dan meukon kana-kana that jai ureuëng malem. Gaji bék woe-woe, duek ju lam dayah. Nah, tanyoe mak-mak jak beuet, jak beuet. Nyang phom teuk rukon-rukon seumayang 13, rukon uduk nam. Bateue uduk padub? Hom. Bateue seumayang? 11. Ha, ka seumayang dong. Teukeubi. Allahu Akbar. Nyang tapeutamong lhée boh, ya. Kasat, tarat, putak woe. Gabuk. Ah, na gabuk neuwoe, mak hana kan? Duek meunan kan? Droen duek lôn dong. Oh, na kursi. Ada jeuet duek kursi nikah janda. Bukan. Bukan, bukan lupa tanya. Takbir nyang peutamong lhée boh kasat, tarat, Allahu Akbar. Ha. Ladôm panyang bar trek tamong. Allahu Akbar. Hanjeuet nyan. Bék panyang bar, panyang Allah jeuet, bék panyang bar. Allahu Akbar. Hu, kon u. Hu Akbar. Tapi beumangen bacut, bék brat that, pi bék ipoi babah teugok. Allahu Akbar. Lan, nyan itu mé peunyakét wih-wih yo tu. Nyan yo dah. Nyan meunyoe itu mé peunyakét nyan nyang dong imum nyang ka meutibah. Sah berdepan dan merapat, makmum dum likot. Gaya na keunong peunyakét nyan. Allahu Akbar. Makmum. Allah. Makmum baca doa iftitah, nyan ka ragu. Nai tamong niet pun hana. Nyoe hana tamong ka hana sah seumayang. Hana sah seumayang ka tatanggong dagom sambung sah. Iji pi teupeu hana tamong seumayang. Alah, kiban cara. Alah, daripada taulang lom ikut deh. Allahu Akbar. Makmum, Allah. Makmum pikir rukuk. Iganya, bismillah. Peue nyang meunoe seumayang? Na nyang bangai lam kawan. Hoi, Teungku Imum, peue nyang meunoe? Ikeulingon, bèk beuhaba deungon seumayang. Ka bateue jih lom. Itu kata botu untông hana peugah balong jih lom. Habéh musibah gob tu. Nyang itu mé peunyakét nyang ka habéh dia. Ladôm bak uduk gob trép. Nyang bulèe keuneng ka peunoh lam kulah. Nyan nan dupat keunong peunyakét. Peurtama, meuludah lam WC. Nyang keuneum. Bèk meuludah-ludah lam WC. Asai ka tamong lam WC, papu-papu bèk. Nyang keudua, bèk peugah haba lam WC. Nyoe peutamong HP-HP, telepon. Ikheun menggema that su bang goe lam hotel bintang limong. Peugah haba lam WC. Hanjeuet keunong peunyakét nyan. Nyang keulhèe, pajoh makanan lam WC. Nyang keuneum. Maah, kamoe agam, bèk tamong-tamong rukok lam WC. Keuneuk ubé khém u. Nan mantong teumpat Iblih mang khém. Karena teumpat Iblih kan kupalang mon. Maka jih ureueng tamong lam kupalang mon hanjeuet pinah pakaian, karena na Iblih. Na Iblih pakèk basa. Mana eu lé Iblih? Ah, mana? Ah, kon kai lé. Takbir, Allahu Akbar. Lheueh takbir, baca doa iftitah. Abéh doa iftitah, nyang baca-baca limong. Takbir, Fatihah, tasyahud, seulaweuet dalam tasyahud, saleuem. Nyan nyang wajéb-wajéb baca. Nyang laén sunat. Nyang baca-baca nyoe beugét. Maka jih watèe duek-duek di rumoh mita kitab peurukunan, peuduek bak panteue, baca atta, atta. Nyoe pih saboh macam at, at, at. Peue cit at, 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 at inan. Fatihah beugét. Huruf Fatihah 156 boh huruf. Bèk tinggai-tinggai. Nyoe pih Fatihah meukeuleuh. Allah. Bismillah. Alhamdulillah. Arwah ma. Arwah ma baca. Rakaat phôn arwah ma, rakaat keudua arwah yah. Ubena arwah beutôi mandum lam seumayang nyan. Na nyang baca Fatihah deungon seumeungoe. Iya, kena bang, bang. Na sah, ya? Alhamdulillah, ka carông. Pane na nyang meujeuet keu buet tan. Beugét Fatihah. Nyan, Fatihah bupah, Bismillahirrahmanirrahim. Tanyong bak gurèe tajwid. Ilôn tajwid hana gét pah. Ha, ilôn jak beuet tajwid saboh glah, glah keudroe hana glah keudroe. Maka jih meurunoe, gurèe-gurèe tajwid lam gampông jaga beugét. Karena ureueng peurunoe-peurunoe Quran. Ureueng peurunoe Quran nyan indah, lagak. Rumoh nyang bercahaya u langét tiga. Pertama, rumoh ureueng baca Quran, kedua, rumoh ulama, ketiga, masjid nyan nyang tumboh cahya u langét. Maka jih rumoh ureueng baca Quran indah. Jaga ureueng baca Quran, bèk anggap-manggap hina. Karena gobnyan dari Quran phon jeuet tabaca kitab. Gobnyan nyang peurunoe, anakum, banakum, tanakum. Watèe ka malém hana yum lé. Watèe uroe raya jak kunjông, mè seudeukah. Na jak-jak uroe raya bak gurèe mak? Na, mè seudeukah 20 ribèe. Sithon 20 ribèe seudeukah. Nyan padum, nyoe sithon 20 ribèe padum, sigoe sumbeuk, waitoh, waitoh. Mè kuéh-kuéh keu gurèe. Nyang kuéh pih kon kuéh leumiek, loyang. Karah. Igoe gurèe sineuk teuk sigoe ngon loyang adoh. Ka tamè boh-boh lu kukus keu gurèe. Mè susu-susu, peureuga péng ôn mirah dua ôn. Teuleupah tawoe tanyoe teugeupniek amplop tinggai geutanyoe lom. Nyoe teugeupniek sigoe ngon amplop teupriek. Ôn mat parang lam amplop. Lam anakum, anakum ka meuthon. Teuh uroe raya ôn mat parang. Maka jih sayang keu gurèe. Gurèe Quran jaga. Bèk nyang kunjông-kunjông cuma gurèe-gurèe nyang peurunoe kitab, gurèe peurunoe Quran hana soe kunjông. Uroe raya jak kunjông gurèe-gurèe Quran, nèk-nèk dum nyan. Nyang keu gobnyan nyang seupôt-seupôt tanyoe ngon poh-poh kaso jameun. Ka beuet. Hin, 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 hin. Irama pi irama peuyo ngon. Hin, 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 hin. Lheueh beuet ngon hana jijak woe lé beuet yoi. Makanya jaga gurée. Sayang keu gurée-gurée Quran. Nah, gurée baca kitab juga sayang. Seumayang baca Fatihah, aleuh Fatihah baca ayat. Ayat baca. Teungku, meusu kulhu, suboh kulhu, luho kulhu, asa kulhu, maghrib kulhu, isya kulhu, jeuet. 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 Keu lakoe kulhu sabe. Keu peurumoh roh dapat keulebihan lom. Kareuna soe nyang baca surat Ikhlas sigoe, pahala 10 juh Quran. Meunyoe baca surat Ikhlas, pahala 10 juh. Sigoe baca 10 juh. Dua goe baca? 20 juh. Lhée goe baca? 30 juh. Soe nyang baca "Inna anzalnahu fi lailatul qadr" sampai habéh, 8 juh. Soe le pahala? Le kulhu, meunyoe kulhu 10 juh. Meunyoe "Inna anzalna" 8 juh. Maka jih lam buleuen Ramadan dua boh geuboh sabe. Kulhu, "Inna anzalna". Na nyang keu lé sah hana ayat laén. Keu hana laén, nyan pahala le that. Pahala that. Kulhu tu. Ha, maka jih seumayang bék tinggai. Ayat teuseurah, baca panyang boleh. Soe nyang baca Quran dalam sembahyang berdiri, saboh huruf pahala 100. Soe nyang baca Quran dalam sembahyang duduk, saboh huruf pahala 50. Soe nyang baca Quran di luwa sembahyang, saboh huruf pahala 10. Nyang paleng le lam sembahyang dong. Maka jih watée neudong, nyan neubaca Quran neubeuet laju. Teungku, meuseu lôn mat Quran jeuet, jeuet. Ladôm inoe geupeugét lagée beuntuk meja, beuntuk meja. Ah, seumayang laju, deuh, deuh. Bismillahirrahmanirrahim. Iza waqa'atil waqi'ah. Kalon mana? Pah tikan ka hana muphom lé. Oh. Itu biet su, peue nyoe? Keupeue meukeumpu nyoe? Bak droe meukeumpu nyoe ka masalah. Iya meunyoe hanjeuet lé, Allahu Akbar. Meunyoe hanjeuet lé rukuk aju. Ah, meunan. Boleh. Meuseu mat Quran boleh cit, boleh. Tapi watée rukuk mat. Watée sujud peutreun, bék watée sujud tiek sujud hanjeuet. Hana horeumat ngon Quran. Meulagée baroesa mantong watée banjir-banjir keu na Quran nyang teurendam. Nyan cok Quran nyan lumpur, rhah lé ngon ie suci menyucikan, seuleusai rhah jeumur, meunyoe memang hanjeuet lé tabeuet, simpan deungon nyang lagak. Simpan lagak. Bék lôn tanom Teungku, bék. Lheueh tatanom, meuninggai tanyoe, ipeudong rumoh tang Quran tanyoe tanom. Hana soe teupeu singoh, bék tanom, simpan, simpan. Ha, keubah beulagak teumari. Ha, meunan, simpan. Tapi rhah ilée. Quran, meunyoe keunong ék cicak, wajéb rhah, walaupun bulut Quran. Karena ék cicak, Quran hanjeuet keunong najis, rhah. Hanjeuet keunong najis Quran. Maji Quran, watée neumita dari keudée, diyue boh lapék sampel, sampel nyang plastik. Jadi dak keunong ék cicak, dak tarhah mudah. Hanjeuet keunong ék cicak, dosa, dosa. Neuk. Aku, ya Allah. Ka keuhok mak ureuëng peugah lé. Keunan meujeuet-jeuet yue siat teuk. Ha? Mudah-mudahan beujeuet keu aneuk. Haji keu aneuk. Bukai. Oke, lôn peugah mak. Seumayang. Aleuh nyan baca ayat, ayat baca. Abéh baca ayat rukuk. Allahu Akbar. Nyang le bateue bak beudôh. Sami'allahu liman hamidah. Jaroe, jaroe. Ha, 5, 10, 15. Ka bunoe ka bateue. Iji meunyoe rukuk, sami'allahu liman hamidah. Beuseungab jaroe. Hana mot-mot. Nyoe rinong lam teuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Ka bunoe ka bateue nyan. Na nyang sujud peutreun teuleukom. Allah. Jadi leukom, keupeue neuleueng teuleukom kok khek biang salah. Na sah nyan? Pat tacok sah nyan. Hanjeuet sujud di ateueh, karena teuleukom iék, watée tabeudôh iseutôt. Ah, makanya sujud. Ah. Allahu Akbar. Sujud. Watée sujud beukeunong ngon anggota tujoh. Ya kan? Anggota tujoh padum boh? Ha, siga tujoh. Dua jaroe, dua gaki, dua tu. Oh, saboh teuk ulée. Allahu Akbar. Mandua boh bak musala. Bék saboh bak musala, saboh bak punggong. Sami a'la, sami a'la, sami a'la. Abéh seumayang jeuet peulé geureupeng. Bateue. Meunyoe ureuëng na beuet taturi geumaro. Maksud na beuet kan, gata timing, tempel ilée, tempel. Tempel anggota rayeuk, nyan tempel. Lé tempel mék-mék ju. Nyoe adak meutujoh goe han bateue, sabab sineuk. Nyan na beuet, nyoe hana beuet. Lagée wa nyoe lam Seulawah teutajak u Banda, lakée pisang. Peue cit meunan? Nyoe bateue, limong, 10, 15, peue lom. Meunyoe na beuet taturi ju, cara geumaro sineuk, nyan na beuet. Nyan han bateue. Alheuh nyan sujud. Teungku, watée sujud paih awai teuôt, paih awai jaroe? Barangkali sah. Awai jaroe sah, awai teuôt pun sah. Nyang bék awai ulée. Meunyoe sujud awai ulée, hana beudôh lé. Awai jaroe boleh, awai teuôt boleh. Di antara jaroe ngon teuôt toh afdal? Afdal teuôt. Afdal teuôt. Allahu Akbar. Sujud. Alheuh nyan tempel. Aneuk gaki peudong. Peudong. Kana geuyue peudong blah deh blah noe. Teungku lôn ka ceumkam. Nyoe ubé-bé item dong. Tapi bék neudong bak teungoh, takot watée duek tahiyeuk meusak yue punggong ngon. Enteuk bék sambot nyoe. Hai teumé lheueh tahiyeuk. Kok jih meunyoe ka sakét, kaifa amkana ju, bagaimana mungkin aju. Selesai baru baca tasyahud. Lheueh tasyahud saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Baca istighfar tiga kali. Soe nyang baca istighfar tiga kali setelah salat, maka Allah ampuni dosanya sebanyak buih di lautan, sebanyak pasir di tepi pantai, Allah ampuni istighfar tiga kali. Istighfar na lhée macam. Le istighfar. Na nyang tuét, na nyang panyang. Nyang tuét, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim." Nyang tuét. Nyang panyang, "Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Nyang meuirama, "Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya." Nyang meuirama. Seubaca istighfar. Lheueh nyan baru Allahumma antas salam. Abéh nyan baca zikir. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 Rateb tajam jeuet tapi beurôh. Meunyoe nyang tuét-tuét leubeh lagak nyang panyang-panyang. La ilaha illallah. Nyan lagak lom. Tapi meunyoe tajam jeuet, beurôh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan rateb. Boleh tajam, tapi beurôh. Abéh rateb, baru baca peue nyang tabaca. Soe nyang baca rateb lheueh seumayang, tapi beumeusambong kalimat, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan 24 boh huruf, tujoh boh kalimat. Soe nyang baca dobel dua, geupeuamphon desya, 24 saah, geutôb neuraka tujoh. Karena tujoh boh huruf. Makanya nyan watée baca beudobel dua, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah" beudobel, nyan geutôb neuraka tujoh, geupeuamphon desya 24 saah, karena 24 boh huruf. Alheuh nyan baru doa. Ad-doa ra'sul mukminin. Ad-doa ra'sul ibadah. Doa nyoe panghulée ibadat. Ureuëng baca doa, amin-amin tok. Soe nyang baca amin, Allah peujeuet malaikat peuet droe bak huruf amin. Alif, mim, ya, nun. Amin. Peuet droe. Amin. Lapan droe. Amin. 12 droe. Amin, amin tok. Hana payah baca doa, pangkai amin. Amin. Tapi beuet jaroe beugét, meunoe boleh, meunoe boleh, meunoe boleh, meunoe boleh. Nyoe meunyoe ka meunoe ka brat boleh. Panyang boleh. Teungku, na ureuëng kan, teubaca doa lé Teungku Imum, amin geuseuôt, tapi jaroe teuboh pha beudôh. Nyan kiban? Nyan doa pasrah. Kiban doa pasrah? Ya Allah, neubi pijeuet, hana pijeuet. Pasrah that, hana meucit that. Jaroe inoe beudôh. Beugét na. Amin, ya Allah. Sigoe amin, peuet droe malaikat. Malaikat nyan geulakée amphon keu ureuëng nyang baca-baca amin. Abéh, Teungku meuseudoa basa Aceh jeuet? Jeuet. Tapi nyoe basa Aceh beuna basa Arab lé bak phon. Contoh, meunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Lhée boh. Nyan basa Aceh aju. Nyan meunyoe basa Aceh, kok le phon lakée. Poh 8, poh 12 lom habéh. Ya Allah. Neubi, ya Allah, beuseulamat iman lôn. Beuseulamat iman lakoe lôn. Beuseulamat iman aneuëk lôn. Beuseulamat iman mak lôn. Beuseulamat iman keuluwarga lôn. Ya Allah, neubi beumudah rezeki lôn, ya Allah, rezeki nyang haleue, ya Allah. Nyan lakée aju. Ka panyang ka hawa laén, ya Allah. Neubi biet keu buleuen meutuah, ya Allah. Neukira aju, ya Allah, ka yue kira bak Allah. Nyan bék roh yue meukira bak Allah. Doa bék rinci, bék umum. Doa bék rinci, bék umum. Maksud bék rinci meunoe? Bék meuatô that. Ya Allah, neubi biet kupeugöt rumoh, biet kupeugöt rumoh, aleuh nyan kubloe piréng, sendok, glah, aleuh nyan cupé, aleuh nyan ranjang, toilet, ya Allah, biet kubloe spring bed, kipah angén. Bék neuatô, nyan bék rinci. Maksud jih meunoe, "Ya Allah, neubi biet lôn peugöt rumoh dan asoe-asoe rumoh." Ha, kan. Nyang keujeuet doa bék rinci. Keudua bék umum. Maksud bék umum, ya Allah. Tanyoe adak hana, meusé Allah siat geuteupeue, lam até droeneuh geuteupeue, lam até lôn geuteupeue. Tapi kareuna hana tem lakée han geubi, beutalakée geuteupeue, geuteupeue. Lam até droeneuh geuteupeue, peue nyang hawa, peue nyang hon geuteupeue. Hawa keu moto, hawa keu Honda, hawa keu rumoh, geuteupeue. Tapi han talakée han geubi, beutalakée. Tapi watée talakée bék umum. Bék meunoe, "Ya Allah, ata sikan teupeue peue payah peugah malam. Neubi ju, ya Allah." Hana meunan. Peugah bak Allah, sikrek-krek peugah. Bék rinci, bék umum. Alheuh nyan watée neumeudoa, ka abéh seuleusai doa ngon basa Aceh, tôb wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, walhamdulillah, rahôb muka. Alheuh nyan bék ilée beudôh bak seumayang, baca peuet boh bait. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa la aqwa 'alan naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Ya Allah, syurga Firdaus keu lôn han patôt, nuraka jahim han ék lôn theun watée neutot. Neubri keu lôn beurôh lam taubat nasuha, kareuna Droeneuh nyang peuamphon Mandum na desya, desya ulôn lagée anoe dibinéh pasi. Oleh seubab nyan neubri taubat keu lôn ya Rabbi. Umur di lôn maken kureueng uroe ngon malam, desya ulôn maken meutamah pakri cit ban. Baca dan nyang lheueh salat. Cuma bék pakai irama. Irama, irama droe tu. Ilahi la. Keu lakoe ka iem keudeh keumpah that irama keu nyan. Nyan meunyoe geuiem bak punyueng lakoe na baca lom. Soe nyang baca Ilahi lastu lil firdausi a'la, lheueh seumayang lima waktu, la tamutunna illa wa antum muslimun, han maté keucuali dalam, nyan. Jeuet na tanyong kan? Jeuet, teuma hana baca kan? Baca. Abéh seumayang, seuleusai seumayang, inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-shalah. Nyang paleng phon that pareksa uroe kiamat, salat, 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 salat. Paleng phon that. Maka ureuëng nyang hana salat, nyoe desya nyang paleng raya ureuëng tidak salat. Maka jih adék-adék, abang-abang, salat, mak salat. Bék gadoh tuléh-tuléh bak HP, aku jadi imammu. Lôn tuléh seumayang tan. Droeneuh mak pih meunan, mita meulintée nyang na salat, hana meucéh na moto. Moto malam nyoe peureulée, malam nyoe na, han ék tabloe tamutang, han ék tabayeue tajok pulang. Urusan ma moto gob. Tapi meunyoe meulintée na seumayang seunang, seunang, na seumayang, na salat. Mangkiban cara tamita meulintée na salat, undang u rumoh, seumeugréb. Trok u rumoh. Cok HP bak aneuk tanyong, toh nyang ka reuncana, nyoe pat nyoe. Yue jak keunoe u rumoh. Mé HP neupeugah bak lôn. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh mak, pajan mak, pajan ka meukawen ngon aneuk lôn? Lôn deungoe-deungoe reuncana ngon si adék nyoe. Insya Allah mak. Ah, jeuet. Tajak aju keunoe sigohlom mugreb, kareuna lheueh mugreb trok awak laén. Nyoe nyan bahasa mak. Sagam nyan hana meunoe. Bulat sigohlom trok mugreb ka troh rumoh. Peudong honda-honda, tamong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan mak ka preh ju ngon ayah. Ka duek bak ruang tamu. Barô keuneuk peuphon peugah haba, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ka su azan meulasah. Kheun ayah, "Nyoe ka mugreb." Lheueh mugreb tasambong peugah haba lom, taseumayang ilée. Ah, tatueng seumayang ju ilée. Ah, nyang calon dara barô ka ikheun. Khusyuk asyuk. Khusyuk asyuk. Jih lagée aneuk kurma lah bah. Ah, ka udhu, ka leueng sajadah bak ruang tamu. Kheun ayah, nyoe peurasaan batuk bacut. Gata tudong dong imum siat. Latih jalan linto ka keuneuk meuramah. Keu makmum mantong tadong, keu imum teupot nyoe lom. Ka paloe. Di dara barô kek, kek, kek. Dum, dum. Dum, dum. Dum, tapi na WA lôn aku jadi imammu, teupot nyoe dong ju. Ka keu. Ho dan jak ada masih kalau rumoh gob. Maka mungkin dia wo. Alah. Ayah tua ka mak, "Ya Allah, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah." Mak tuan ka i dalam, ayah tuan. Calon dara barô dalam. Tinggai linto nyang akan keuneuk meuramah sang. Alah, tadong ju pai idong-idong ju. Hatta ka leupah tatuléh jadi imam mu, keuteupot nyoe phon. Tapi sibangai-bangai ureuëng Fatihah leupah. Allahu Akbar. Tuan ni ke? Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hana preh gob sidroe ya. Dayah tuan pih hana that geupeureumeun, tapi ayat, ingat nyoe peue ayat baca. Tabaca panyang hana nampak piôh, tabaca tu'ét hana hi imam mu tu. Nyang sedang-sedang. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ayah tuan, amin. Tinggai geupeujeuet ka dua geu amin. Dua kali rukuk, Allahu Akbar. Lheueh saleuem keu lé tuan. Peujeuet dua geu amin seupôt nyoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe calon meulintèe, seupôt nyoe keudeuh ukeue bak kajak lé keunoe. Hanjeuet keu buet lagèe nyoe tajok aneuk teuh, reuloh aneuk teuh. Makanya neueu meulintèe minimal nyang na seumayang ka jeuet, nyang na salat. Adék-adék pih meunan. Adék-adék pih meunan. Karena salat nyang pertama, salat peunteng jih watèe di saat tamong kubu, nyan nan phon. Ban geucok dari rumoh geumè u jrat, geuusong lé ureueng geumè teubaho, ka tanyoe jak u jrat. Nyan watèe geumè u jrat, na lambaikan tangan lam kurunda, teuma han deuh, meunyoe deuh pih han tajok ba. Ibu jaroe lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Nyang meuseudeuh keu lôn kuimong ceubeutôi lé, jaroe ka dibiet lom. Han deuh katanya. Lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Mè ju jrat. Troh u jrat, peuduek binéh kubu, beudôh ureueng pinah aju nyan mandum patamong lam kubu. Nyan watèe lheueh peutamong lam kubu, nyang dong-dong binéh kubu baca "Inna anzalnahu fi lailatul qadri" tujoh goe. Bak abéh, tujoh goe baca bak tanoh lhèe neuk. Lhèe neuk tanoh reugam-reugam, baca "Inna anzalna" sampai abéh, tujoh goe baca. Lheueh baca, jok bak teungku nyang na lam kubu, yue peuduek bak bahô sineuk, bak kieng sineuk, bak gaki sineuk. Insya Allah mentafifkan pertanyaan kubu. Lheueh nyan urôn ju tanoh, lheueh selesai tarôn mandum, peuduek batèe, pula bak lawah, plè ié beudôh woe. Abéh tawoe mandum ka trok. Meunyoe malaikat pencabut nyawa, malaikat maut, sidroe kirém. Malaikat pembawa rezeki, sidroe kirém. Malaikat peutrön ujeuen, sidroe kirém. Malaikat lam kubu padum droe? Padum? Dua. Nyang laén sidroe-sidroe, trok bak lam kubu ka dua. Soe brat i ateueh ngon i dalam? Dalam. Nyoe na reuncana tamong peue hana? Hana, eh? Mana peue hana? Lôn kalon hi wajah-wajah mencurigakan teuh mandum malam nyoe. Nyang model teubiet dari rumoh sôk silop kireuh-kireuh ilèe nyan hana trép lé. Tipak-tipak ilèe kalau tamong lagi. Adak nyan tamong pike rak rayeuk, rak ubeut ilèe tamong. Hana trép lé nyan. Adak duek ngon-ngon cerita-cerita, ilôn saka keunong keurupuk muling hanjeuet kunyue lé watèe keuh. Nyan hana trép lé nyan. Iteuôt deungon ilôn lagèe kah, tiep beurasa keunong bak panah, icop keunoe inoe tumboh watèe keuh. Nyan hana trép lé nyan. Nyoe lôn kalon hi, nyoe cit wajah-wajah le cerita mandum. Ha? Hana trép lé kajak woe bak Allah. Na yo kuburan peue hana? Yo, keumah yo tu kuburan. Kuburan raudhah min riyadil jannah, kuburan lubang daripada lubang neuraka. Maka jih takot nyoe. Lheueh geutanom trok malaikat. Ya janazah, beudôh. Teuduek lagèe thot. Mandum geukapan ho, benteng balong lôn bèk lôn tamong. Ya janazah. Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma imamuka, wa ma kiblatuka, wa ma dinuka, wa ma tauhiduka, wa ma ma'rifatuka, wa man ikhwanuka. Lapan boh. Jeuet tajaweueb. Keuh Teungku, meuseu taphai, jeuet Teungku. Keuh nyang taphai meujaweueb. Nyang taphai nyoe nyang meujaweueb jih. Han keumah ata nyan. Makanya adik-adik, adak tajak sikula panyang-panyang, hana gata nyang lam kubu. Wa ma matematika. Hana. Wa ma fisikatuka. Hana. Nyang geutanyong man rabbu. Nyang keujeuet droen bèk neujak-jak beuet. Ilôn mak teukulang kan sedih kupina kan, tingat lôn pina. Lam keuadaan banjir, geuintat aneuk rumoh sikula. Lam banjir geukok geuintat. Beuet likot moh, meugeupeurumun han. Weueh teuku, ya Allah, peue jeuet meunoe lé? Beuet hana geuintat meunan. Am dia keuna geupeuék ateueh honda geuintat bak dayah, bak pintoe dayah geupeudong trôn beuet. Pak péng, meureubai teupoh. Hana. Na kajak-kajak, kajak tan keunan. Teuntanyong, hana jak beuet ka pada, hom teungku kajak peuék layang. Adak tacok gobnyan taboh teurajée tapeuék lé nyang. Alah kiban bak beuet. Meunyoe bak rumoh, nyoe hana beungéh lôn rumoh sikula, sabab lôn ureuëng jak sikula cit. Tamat man ilôn. Tamat. Pi ijazah hana kutuho lé lé ho ka. Pokok jih nyang peureulée lôn keumeung peugah, beuet na jak jok beuet mak bu beuleuleung keu beucucut, donya pi beuna akhirat tatuntut. Beujak beuet, beuet. Lagée bahasa meurunoe, bahasa krek-krek sapeue beujeuet teuh. Bahasa Inggréh beuna dua krek. I love you ngon smoking. Nah. Hah? Bahasa Indonesia beuna dua krek. Hah? Pat teuntée teuk keunong ceuramah keudéh u Batam. Nyang deungoe awak nyang bahasa Melayu, bahasa Aceh hanjeuet jih. Kai tanyoe, geutanyoe mandum, apa ngomong tu, Ustaz? Peugah teulah gob tanyoe hana teupeu. Makanya payah taikuti irama. Padahai nyan salah-salah mandum. Maka jih sikula beuna, beuet pi beuna. Bék kula mantong, lam kubu. Hana gata nyang teuh wamam matematika hana. Tinggai mandum mata nyan, lam kubu man rabbu, jawaban jih ata lam seumayang. Meunyoe yakin taseumayang, insya Allah leumpang. Man rabbuka, Allahu rabbi, karena lam seumayang Allahu akbar. Wa man nabiyuka, geutanyoe teuh nabi, lam seumayang na taseubut nabi. Wa ma imamuka, teuh imum, lam seumayang na tabaca Quran. Wa ma kiblatuka, teuh kiblat, lam seumayang dada marah kiblat. Wa ma dinuka, teuh agama, lam seumayang, ureuëng nyang seumayang ureuëng peudong agama, ureuëng hana seumayang ureuëng reuloh agama. Maka jih jaweueb dinul Islam. Geutanyoe nyang keunam, ya janazah, wa ma tauhiduka, teuh tauhid, mengesakan zat, mengesakan sifat, mengesakan afal. Wa ma ma'rifatuka, teuh makrifah, membedakan teuh nyang kadim, teuh nyang baharu. Wa man ikhwanuka, teuh saudara. Mukminin, mukminat. Lam seumayang kadang tabaca mukminin bak ujong doa iftitah. Wa ma ana minal. Maka jih jawaban jih dalam seumayang mandum. Abéh geutanyong bak lapan, teudong ureuëng lam kubu, paih tari. Nabi Muhammad teudong. Geutanyong lé malaikat, "Ya janazah, man hazar rajul?" Soe ureuëng agam nyoe? Soe nyoe? Tapi meunyoe tanyoe galak keu Nabi, rindu keu Nabi, leumpang. Nyang malaikat, "Habibi, habibi, Rasulullah, Nabi lôn nyoe, Nabi lôn." Leumpang. Tapi meunyoe hantom seuleuweut keu Nabi, geumeudoa-doa. Itu biet su. Oh, deungoe-deungoe. Aku deungoe-deungoe. Geubeuet tungka pam geuseupôt. Ku deungoe, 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 deungoe. Nabi tai turi. Makanya secara setor tanyoe bak Nabi kiban. Allah na neupeujeuet sidroe malaikat khusus deungoe-deungoe seulaweuet, khusus. Lôn baca, "Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Malaikat nyan geudeungoe nyang lôn baca. Geuleuh geudeungoe geujak bak Nabi, "Ya Muhammad, umat gata nyang beunama Fulan bin Fulen ucap seulaweuet keu gata." Sigoe lôn kheun, sigoe geujak. Dua goe lôn kheun, dua goe geujak. Siuroe lôn kheun 10 goe, 10 goe geujak bak Nabi. Siuroe lôn kheun 100 goe, 100 goe geujak bak Nabi. Nama lôn, nama mak lôn, nama ayah lôn, na tracing bak Nabi lom? Hai tiep uroe geupeugah. Hana muphom, mak? Lôn reuncana. 2029 na ék caleg. Reuncana. Nama lôn na tracing bak ureuëng? Hana lé. Poto-poto lôn singoh watée kucalon caleg, kutipék-tipék lam gampông. Nyoe droen pasti watée tamong lam tong jak cop. Jéh, teungku nyoe ka. Ilôn nyang ju. Pluk, cop. Tumboh bak mata lôn. Nyang peureulée peugah, nama lôn, poto lôn, na tracing bak masyarakat? Hana, kareuna seuréng lôn jak. Jadi, meunan umpama, sigoe taucap seulaweuet, sigoe geujak malaikat bak Nabi Muhammad. Dua goe taucap, dua goe geujak. 100 goe taucap, 100 goe geujak. Nama tanyoe tiep uroe geuseubut bak Nabi. Nabi ék hana geuturi tanyoe uroe kiamat? Meunan kubu mantong geu, "Oh, nyoe nyang kirém-kirém saleuem keu lôn. Ya Rasulullah, nyoe lôn nyoe. Seunang keudeh. Nyoe kon hana Allah." Tiep uroe lhée goe. Lheueh suboh lhée, lheueh luho lhée, lheueh asa lhée, lheueh meugreb lhée, lheueh isya lhée. Kureueng kali lhée, 15. Lhée kali limong, 15. Koh suboh na jaga tinggai 12. Siuroe seumalam seulaweuet keu Nabi 12 goe. Ék taturi Nabi lam kubu teuk. Maka jih nyoe woe nyoe ka jeuet peuleumé seulaweuet. Beujak. Bujai. Na jak u blang, mak? Ha, tarak teumula. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok göt? Nyoe kon, na kajak khauri barosa. Na ka linto hana jeulaih. Khauri pih meugah si leumo, droe beupanah mandum. Seudeukah kalau kuboh 15 kuweuek 10. Bèk lé, seulaweuet, seulaweuet. Nyang sidroe sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang sidroe teuk salatullah salamullah. Nyang sidroe teuk thala'al badru alaina. Nyang sidroe teuk hana teupeue. Nyang hana teupeue kheun. Aku cok. Pokok jih cok ju. Nyoe kan teungoh seumula mupat malaikat ieng. Nanti rukuk lé lom. Rukuk poh 7, i'tidal poh 1. Mupat saja. Bèk lé dengki-dengki keu gob. Di langit ada matahari, di bumi banyak orang dengki. Mulutnya tajam-tajam, tak jaga perasaan, suka mencari kesalahan orang. Teungoh seumula cari-cari salah gob. Kupu dah seutôt-seutôt aib gob. Soe nyang buka aib gob, geubuka aib tanyoe lé Allah Taala. Soe nyang som aib gob, meusapat ngon Nabi dan meuninggai. Nyoe kan seulama na HP, aib gob jungkat mandum. Padahai nyan ka gadôh ata nyan, cungke lom. Mubuet ju, preh uroe kiamat. Geubuka aib tanyoe singoh hana meuho tajôh teuh. Maka jih nyoe bèk lé tanyoe banyak-banyak salawat. Nabi Isra dan Mi'raj geujak cok seumayang geupeutreun keunoe bumoe. Watèe geupeutreun seumayang siuroe simalam limong boh watèe 17 rakaat. Geuyue seumayang bak tanyoe berwaktu-waktu. Na ibadat khusus teumpat, khusus waktu. Na ibadat khusus teumpat, hana khusus waktu. Na ibadah khusus waktu, hana khusus teumpat. Na ibadat hana khusus teumpat, hana khusus waktu. Nyang khusus waktu, hana khusus teumpat, sembahyang nyan hana khusus teumpat. Khusus waktu. Jeuet seumayang luhô poh 11? Han jeuet, khusus waktu. Teumpat jih leubeh mulia dalam masjid. Nyang keudua, khusus teumpat, khusus waktu, yaitu haji. Haji payah peubuet buleuen haji, teumpat jih u Meukah. Kadang hana péng jak peugleh seulawah, jeuet tawah lam seulawah? Han jeuet, karena khusus teumpat, khusus waktu. Nyang keutiga, hana khusus teumpat, hana khusus waktu. Contoh, baca Quran, nyan hana khusus teumpat, hana khusus waktu. Maka jih jeuet beuet bak kubu, na beuet kuburan nyoe? Na, beuet. Teuma ureueng beuet bèk lakèe ongkoh beuet, ongkoh jaga kubu lakèe. Geujak ureueng gampông, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, neujaga kubu lôn, mak lôn, padum simalam?" "2 juta." "Meuhai that ko, jaga keudroe." Pane meuhai 2 juta? Man ka tabeuet bak kubu. Nyoe teungku-teungku nyang beuet bak kuburan, bèk main-main HP bak kubu gob. Bèk teuk na ngon video call, "Ni, di kuburan ni. Ni tilawatil kuburan ni." Nyan meunyoe roh bak kubu mak lôn, kukoh uruk, dan meu'en saboh teuk. Bèk main-main HP bak kubu mak gob. Igoe ijak tanyoe baca Quran, baca Quran. Man na ureueng peugah bid'ah goe, nyang peugah-peugah beuet laju, nyang beuet-beuet laju, hai tam dawa lé donya akhirat kiamat. Pai tam dawa malom nyan, nyang peugah-peugah laju. Lagèe tulak kafarah, na nyang peugah nyan proyek teungku, nyang peugah-peugah laju, nyang tulak-tulak laju. Hai tam paké lom, hai tam paké lé. Meunan laju. Sabab maken carông tanyoe maken laju salah gob. Nyang meudeh maté, iji maken carông maken deuh salah droe. Bèk maken carông maken deuh salah gob, nyan nyang bahaya nyan. Nyoe ban ka carông ka cungke-cungke, ini hana dasar, hana pulat. Tulak-tulak breuh nyan. Tulak aju hana buah. Tulak aju. Eunteuk lheueh tulak tapeutupat masalah eunteuk. Nyang peugah-peugah hanjeuet tulak, neuhôi geuhnyan pakat tulak dua goe jeuet keudroe. Sabab jih meunyoe na fulus mulus, hana fulus mampus. Meunan. Ata dawa jih kon dawa peulaén, kon dawa peundapat, karena dawa peundapatan. Nah, asai ka kureueng peundapatan, gawat dawa aju jih. Ah, meunan. Padahai putra masalah kafarah fidyah nyan lam kitab dum geutuléh. Nyang peubuet As-Subuki lom, ulama mutaakhirun lom. Kon jilet-jilet, ulama mutaakhirun nyang seumeubeuet lom. As-Subuki lom, Mazhab Syafi'i lom. Ureuëng karang-karang kitab nyang bubuet. Tanyoe nyang baca kitab ka tham-tham buet ureuëng nyan. Aneh tanyoe. Ka cit tanyoe le konslek akai teuh. Hana peue-peue dabrak lé ulama. Ngon Imam As-Subuki jeuet keulawan. Nyan ka lagée manok jih tanyoe. Watée hana trok manok, po-po ku'ung-ku'ung cuco dampong. Tapuwoe manok siam gadôh aju. Ban tatiek manok siam ka yue geurupoh lheueh. Bunoe ho kai ku'ung-ku'ung manok. Kalon-kalon lé lawan soe. Watée tadabrak teuntang fidyah soe lawan. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.